Лӗпӗш ачасем валли. Вӗтӗр-шакӑр тусӑмсем, кӑлтӑр-кӑлтӑр кускаласа кун каҫа вылярӑр-и? Ҫил ачипе ӑмӑртса урам тӑрӑх чупрӑр-и? Каҫ енне ӗшентӗр-и? Шӑкӑрин ларса тухрӑр-и? Эппин, пӗчӗк тусӑмсем, уйӑхпи юмахне юптармашкӑн тытӑнар. Шӑпланса, кӑшт мӑрлатса юмах ҫӑмхине сӳтер. Уйӑхпи юмахӗсем. Ырӑ каҫ пултӑр, ачасем! Юмах-халап итлеме юратакан тусӑмӑрсем! Тулли уйӑх пек ҫутӑ салам пурне те! Юмах урхамахпа, калакан урапапа. Эсир вара, пӗчӗк тусӑмӑрсем, пирӗнпе радио ҫывӑхӗнче пуль тетпӗр. Паян эпир сирӗнпе Ал-паттӑр текен пушкӑрт халӑх юмахне итлӗпӗр. Эппин, пуҫӗпе пуҫлас та хӳрипе вӗҫлес. Эй, шӑпрах ҫил ачисем, ан калаҫӑр, тусӑмсем. Ӗлӗк-авал Шуратӑл шывӗ хӗрринче Урӑннӑ тет карчӑкпа старик. Старикӗ сунара ҫӳренӗ, карчӑкӗ ҫӑм арланӑ та пир тӗртнӗ. Ҫапла вӗсем мӗн ватӑличченех пурӑннӑ. Пӗррехинче хайхисем тарӑн шухӑша путаҫҫӗ. Ӗмӗр иртсе пырать, вӗсен халӗ те пӗр ача та ҫук. Каплах пулсан ватӑсене кам асӑнӗ? Старик хуйха ӳкнӗ. Ухӑпа йӗппине илнӗ, пиҫиххинчен пуртӑ ҫакса янӑ та ҫула тухнӑ. Утнӑ, утнӑ вӑл, кӗҫех пӗр ту патне ҫитнӗ. Унта ларса канас тенӗ. Ывӑннӑскере ыйхӑ пусса илнӗ, тӗлӗк тӗлленнӗ ӑна. Ун патне ту хуҫи пырса тӑнӑ та ыйтать пек. Мӗншӗн хурланатӑн, ватӑ ҫыннӑм? Епле хурланмӑн-ха, ӗмӗре пурӑнса ирттертӗм, ывӑл ӳстереймерӗм. Эп вилсен ман йӑх та пӗтет-ҫке, тет старик. Пӗри вилмесӗр, тепри ҫӗр ҫине килмест. Ывӑл ҫуралтӑр тесен санӑн вилме тивӗ. Старик килӗшрӗ. Ту хуҫи пысӑк чул хыҫне кайса ҫухалчӗ. Ватӑ ҫын вара тарӑн шухӑша путрӗ. Анчах хӑй тӗрӗнсе тӑнӑ чул сасартӑк чӗтренме пуҫларӗ. Ҫакӑнта старик вӑранса кайнӑ та пурттине тытса чула пӗтӗм вӑйран ҫапнӑ. Кӗҫех ту икӗ пая пайланнӑ. Улӑп пек тӗреклӗ каччӑ тухса тӑнӑ. Старик тӗлӗнсех кайнӑ. Лешӗ ун патне пынӑ та ҫапла каланӑ. Акӑ эпӗ санӑн ывӑлу пулатӑп. Килех, ывӑлӑм, килех. Эпӗ сана ӗмӗр тӑршшӗпех кӗтсе пурӑнтӑм. Тенӗ те качча ыталаса илнӗ. Ывӑлӗ тӗреклӗ хул-ҫурӑмлӑ та чипер сӑн-питлӗ пулнӑ. Пӳрнисем ал пысӑкӑш, алли пӗрене пек, урисем икӗ кимӗ тейӗн. Хулпуҫҫийӗ ҫаран пек сарлака, кӗлетки юман пек патвар. Ил-ха эппин, ман хӗҫ-пӑшала. Старик ӑна Ухӑпа йӗппине тата пурттине илме сӗннӗ. Ҫук, атте, вӗсем хӑвӑнтах юлччӑр, мана валли пысӑкраххине ӑсталӑпӑр. Ашшӗ ҫаплах илме сӗнет. Пӗлетӗн-и, ҫак ухӑпа пуртӑ мана асаттерен куҫнӑ. Эпӗ сана паратӑп. Малашне вӗсемпе эсӗ усӑ кур. Ухӑпа кайӑксене тытӑн, пурттипе вӑрман касӑн. Акӑ ме, илсем вӗсене. Ывӑлӗ уххине илет те ухӑ кантрине хыҫалалла карӑнтарать, ухӑ йӗппи шартлатса ҫурӑлать. Вӑл шартлатнипе ту чӗтренет, чулсем персе анаҫҫӗ те ашшӗне айне тӑваҫҫӗ. Тем калас тесе старик ҫӑварне уҫать, анчах Ал теме ҫеҫ ӗлкӗрет, вилсе выртать. Малтанах паттӑр ывӑлӗ ҫухалса каять. Анчах мӗн тӑвӑн? Ашшӗне чыслӑн пытарать вӑл. Пурттине хӑйрать те ҫивчӗшне тӗрӗслеме ӑна ал лаппи ҫине хурать. Лешӗ хырӑнмалли лезви пысӑкӑш ҫеҫ курӑнать. Унтан паттӑр ача вӑрмана кӗрет те пысӑк юман кӑкласа ухӑ йӗппи ӑсталать. Вӗҫне ҫивӗч ҫул ҫирӗплетет. Виҫӗ упа шӑнӑрӗнчен тунӑ кантрине ухӑ ҫине карӑнтарса ҫыхать. Ҫак хӗҫ-пӑшалпа инҫе ҫула тухать. Урал тӑвӗ урлӑ каҫса ҫичӗ утӑм тусан чарӑнса тӑрать. Вӑл пуснӑ вырӑнта сарлака уҫланкӑ пулса каять. Паттӑр канма ларать. Тепӗр енчи ту ҫинчен ӑна хан хӗрӗ асӑрханӑ. Вӑл пысӑк юртра пурӑннӑ. Унӑн юртинче икӗ лаша кӗтӗвӗ вырнаҫма пултарнӑ. Хӗрӗ Пӑхаттир пек тӗреклӗ те куҫ илми чипер пулнӑ. Вӑл качча хӑй патне чӗнсе илнӗ те. Мӗн ятлӑ эсӗ, ҫамрӑк ҫыннӑм? Тесе ыйтнӑ. Паттӑр ҫухалса кайнӑ. Ҫынсен кашнин ят пуррине пӗлмен вӑл. Мӗн вӑл ят? Тесе кӑсӑкланнӑ. Пике йӑл кулса илнӗ те. Сана ҫынсем мӗнле чӗнеҫҫӗ? Тесе каланӑ. Вилес умӗн мана атте Алп тенӗччӗ. Эппин эсӗ Алп паттӑр. Мана ҫӗнтерме пултарсассӑн эпӗ сана качча тухатӑп. Йӗкӗт килӗшнӗ. Вӗсем тытӑҫма пуҫланӑ. Ҫичӗ кун та ҫичӗ каҫ кӗрешнӗ. Юлашкинчен йӗкӗт ҫӗнтернӗ. Ну, пикеҫӗм, панӑ сӑмаха тытмаллах. Аса илтернӗ Алпаттӑр. Хӗр хуравланӑ. Манӑн чӗре тахҫанах санпа пӗрле. Эпӗ санӑн пулам, эсӗ манӑн. Вӑйсене виҫрӗмӗр, халӗ яланлӑхах пӗрле пулатпӑр. Мӗн ятлӑ эсӗ, чипер пике? Ыйтнӑ Алпаттӑр. Мана Бархын Хылу тесе чӗнеҫҫӗ. Бархын Хылу. Бархын Хылу, чӗремре пултӑр сан куллу. Тенӗ те Алпаттӑр хӗре ыталаса илнӗ. Туй кӗрлеттернӗ хыҫҫӑн мӑшӑр пӗрле пурӑнма пуҫланӑ. Вӗсен ҫичӗ ывӑл ҫуралнӑ. Ҫав ҫичӗ ывӑлтан ҫичӗ пушкӑрт йӑхӗ пулса кайнӑ теҫҫӗ. Вӗсем Урал тӑвӗн юппинче вырнаҫнӑ. Алпаттӑр пуснӑ хыҫҫӑн пулса юлнӑ уҫланкӑсем ҫулла выльӑх тытмалли вырӑнсем яйляв пулса тӑнӑ. Юмах ятӑмӑр, юптартӑмӑр. Суя ҫулпа мар, тӳррипех чуптартӑмӑр. Анчах юмахӑн та веҫӗ пур, камитлерӗ ҫав маттур. Халӗ вара, ачасем, чипер юлӑр, паппа туса пысӑк пулӑр, пысӑк пулса ӑслӑ пулӑр, тутлӑ тӗлӗксем курӑр. Юмаха Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Владимир Григорьев тата Василий Иванов, Григорий Петров, Светлана Лукьянова артистсем вуларӗҫ. Юмах текстне Туссен юмахӗсем кӗнекерен илнӗ. Кӑларӑм редакторӗ Алина Герасимова, сасӑ режиссерӗ Дмитрий Ефремов. Уйӑхпи юмахӗсем. Вӗтӗр шакӑр тусӑмсем, кӑлтӑр-кӑлтӑр кускаласа кун каҫа вылярӑр-и? Ҫил ачипе ӑмӑртса урам тӑрӑх чупрӑр-и? Каҫ енне ӗшентӗр-и? Шӑкӑрин ларса тухрӑр-и? Эппин, пӗчӗк тусӑмсем, уйӑхпи юмахне юптармашкӑн тытӑнар. Шӑпланса, кӑшт мӑрлатса юмах ҫӑмхине сӳтер. Уйӑхпи юмахӗсем. Ырӑ каҫ пултӑр, ачасем, юмах халап тусӗсем. Пурне те каҫхи ӑшӑ салам. Эсир пирӗнсӗр тунсӑхларӑр-и? Пире итлеме хатӗрленсе лартӑр-и? Паян сирӗнпе ӑста алӑсем турккӑ халӑх юмахне итлӗпӗр. Юмах юпа тӑррине те ҫитнӗ. Апла тусӑмсем, халех пуҫлатпӑр юптарма. Пурте килӗр ҫывӑха, кайрӑмӑр. Ӗлӗк-авал, алара-и, улӑм пӗрчинче-и, кивӗ йӗтем ҫинче джинсем ҫӳхе йӗпсем ывӑтнӑ чух пуян ҫемьере хитре хӗр ҫитӗннӗ. Калас тесен, каласа пӗтерме ҫук. Ҫырма тесен, ҫырса пӗтереймӗн ун илемӗ пирки. Чи ешӗл чечексем хушшинче вӑл питӗ хитре кӗлчечек пулнӑ. Яштака та тӑпӑлка йывӑҫсемпе танлаштарсан ҫурта пекки Парис тейӗн. Ӑна курсан ҫынсем ун ҫинчен куҫ илеймен. Мӗн тери илемлӗ! Ашшӗпе амӑшӗ пӑхса тӑранайман. Сивӗрен те, шӑрӑхран та упранӑ. Анчах та ҫамрӑк шӑпчӑк йывӑҫ туратти ҫине ларма ӗлкӗреймен, инкек алӑкран пырса шакканӑ та ашшӗпе амӑшӗ ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Хӗрача тӑлӑха юлнӑ. Вӗри куҫҫуль юхтарса Турра тархасланӑ, хӑйне шеллеме ыйтнӑ. Анчах аллисем мӗнех тӑвайӗҫ? Чӗлхи мӗнпе пулӑшӗ? Чунри суранран вилмеҫҫӗ, ӑна вӑхӑт тата тӳсӗмлӗх ҫеҫ ирттерсе ярать. Пӗррехинче хӗр алӑкне телей пырса шакканӑ. Кӗлчечек пек илемлӗскере ҫураҫнӑ. Кӗҫех вӑл мӑшӑрӗ патне пурӑнма куҫнӑ. Упӑшки унӑн шыв сыпнӑ пек шӑп ҫӳренӗ. Никампа та вӑрҫӑнман, никама та, кӑтка та кӳрентермен. Ир пуҫласа каҫчен тар юхтарса ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа килти мӗнпур ӗҫе мӑшӑрӗн тума тивнӗ. Ашшӗ-амӑшӗ килӗнче пурӑннӑ чух вӑл шӑпӑрпа мӗн тумаллине те пӗлмен. Тантӑр ӑҫта выртнине те тавҫӑрман. Ачашласа ӳстернӗскерӗн ҫемҫе аллисем ӗҫе хӑнӑхман. Ҫинҫе пӳрнисем ҫӗлеме пӗлмен. Ҫавӑнпа упӑшка килӗнчи кӑмака хӑрӑмпа тулса ларнӑ. Пӳрт кӗтессисене эрешмен карри карса илнӗ. Тӗрӗссипе каласан, пӳртне кӗрсен пӑхма намӑс пулнӑ. Ҫапла-ҫапла, пӳрчӗ тирпейсӗр пулсан. Кил илемне тытса пыракан кил хуҫи хӗрарӑмӗ кӗл чечекрен илемлӗрех пулин те ӑна юратса пӑхаймастӑн. Кӳршӗсем вӗсем патне тахҫанах ҫӳреме пӑрахнӑ. Анчах упӑшки мӗнех тӑвайӗ? Килти лӑпкӑ пурнӑҫа сӗвӗрӗлтерес мар тесе, арӑмӗпе вӑрҫӑнас мар тесе, вӑл нихӑҫан та таса мар, тутлӑ мар тесе каламан. Пултарнӑ таран чӑтнӑ, арӑмӗ ҫине сивӗ куҫ ывӑтман. Анчах илеме ҫӑкӑр ҫине сӗрсе ҫиеймӗн-ҫке. Пурӑнсан, пурӑнсан упӑшки кӑмӑлсӑрланма пуҫланӑ. Ахальтен каламаҫҫӗ-ҫке вӑлтса каланин ҫӗр пӗлтерӗш тесе. Кӗлчечек пек илемлӗ арӑм упӑшки кӑмӑлсӑрлана пуҫланине сисмен тетӗр-и? Сиснӗ паллах, ҫапах та мӗнех тӑвайнӑ-ха вӑл? Унӑн аллисем щетка пулма пултарнӑ тӑк вӑл пур ҫӗрте те тап-таса тасатса тухӗччӗ. Упӑшки валли тутлӑран та тутлӑ апат пӗҫерсе хурӗччӗ те унӑн йӑл-куллине тавӑрӗччӗ. Кӑмӑлӗ пур-ха хӗрарӑмӑн. Ӑсталӑхӗ ҫитмест. Ҫавӑнпа вӑл чӗререн хурланать, Турра пулӑшма ыйтать. Аслӑ Аллах, манӑн икӗ алӑра пилӗкшер пӳрне. Анчах вӗсем ӗҫе хӑнӑхман. Куҫ харшине сӑрлас тетӗп те куҫа ыраттаратӑп. Ӗҫе пикенсен йӑлт вараланса пӗтетӗп. Малалла та капла пулсан пӗтетӗп эпӗ. Шанӑҫ санра кӑна. Пулӑшсамччӗ мана Турӑҫӑм. Пӗр кунхине кӗлтума хатӗрленнӗччӗ кӑна, пӳрте ватӑ хӗрарӑм кӗрсе тӑчӗ. Кӗл чечек пек хӗрӗм, мӗн пустуй куҫҫуль юхтарса ларатӑн? Эс ҫуралсан сана Турӑ йӗркеллӗ, ӗҫлеме пултаракан алӑсемех панӑ. Тимӗр те унпа усӑ курмасан тутӑхса каять. Аннӳ сана йывӑр тӑпри ҫӑмӑл пултӑр та ачашласа алӑ ҫинче йӑтса ҫӳрес вырӑнне ӗҫе хӑнӑхтарнӑ пулсан Пӳрнӳсем кирек мӗнле ӗҫе те тума вӗренӗччӗҫ. Пӳртна чечек пек капӑр туса хурӑттӑн, пурте сана хисеплӗччӗҫ. Упӑшку та санпа мӑнаҫланса ҫӳретчӗ. Ҫавӑн пек ансат япалана та пӗлмеҫҫӗ амӑшсем. Халь ҫакна курса аннӳ чунӗ те канӑҫсӑрланать. Вӑл ырӑ хӗрарӑм пулнӑ. Тӑлӑха курсан апат ҫитерсе янӑ, чухӑна тумлантарнӑ. Лешсем ӑна мӗнле тав тумаллине те пӗлмен. Ҫавӑнпа эпӗ сан пата вунӑ асамҫӑ пери илсе килтӗм. Ку сӑмахсене ватӑ хӗрарӑм каласа та пӗтереймерӗ, перисем пӗрин хыҫҫӑн тепри ун патне тухса тӑчӗҫ. Пӗрре пӑхрӗ вӗсем ҫине ҫамрӑк хӗрарӑм, тӑнне ҫухатрӗ, тепре пӑхса илчӗ, тӑна кӗчӗ. Ватӑ хӗрарӑм малалла калаҫрӗ. Кур-ха, хӗрӗм, мӗн тери маттур вӗсем, пӗри тепринчен ӗҫченрех. Анчах асту, вӗсене ҫынна кӑтартмалла мар. Пӗрисен ҫут тӗнчене курма юрамасть. Халӗ эпӗ вӗсене пӑшӑлтатса хам сӑмаха калӑп. Вӗрӗп те кашниех пӳрнӳсенче пытанӗҫ. Хӑшӗ те пулсан пулӑштӑр тетӗн те касту. Пӗрисем шутсӑр вӑр-вар асамҫӑсем. Вӗсене ӗҫсӗр хӑварма юрамасть. Унсӑрӑн тунсӑхланипе сан патран тухса тарӗҫ. Эсӗ сиссе те юлаймӑн. Пӳрнесене тек чышкӑран пытар. Кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлеттер. Ҫавӑн чухне тин вӗсене тивӗҫлипе хаклайӑн. Ҫапла каларӗ те хӗрарӑм, ҫамрӑк арӑмӑн вунӑ пӳрнине те тытса тухрӗ. Куҫна хуп! Хушрӗ вӑл. Лешӗ итлерӗ. Куҫна уҫ! Тесе каларӗ те хӗрарӑм уҫрӗ. Ҫапла каласа хӗрарӑм кашни перине ҫамрӑккин пӳрнине лартса тухрӗ. Юлашки хут куҫна уҫ тенине илтсен ҫамрӑк арӑм йӗри-тавралла пӑхрӗ. Ватӑ хӗрарӑм та пӗр пери те ҫук иккен. Те ӗненмелле куҫ курнине, те итлемелле хӑлха илтнине. Турӑҫӑм! Туйӑнчӗ ҫеҫ-ши мана? Е чӑн пулчӗ-ши? Тӗрлӗрен шутласа пӑхрӗ. Ниепле те тупсӑмне пӗлеймерӗ. Нумай та вӑхӑт иртмерӗ, вӑл тавҫӑрса илчӗ. Мӗн ал усса ларатӑп-ха? Ӗҫлесе пӑхам. Ӳркенмен ӑста пулнӑ. Ватӑ хӗрарӑм ман пӳрнесене чӑнах та перисене вырнаҫтарнӑ пулсан, ҫакӑ пӗтӗмпех пӳрте тирпейленӗ чух та, апат пӗҫернӗ вӑхӑтра та палӑрӗ. Ҫапла калаҫнӑ хушӑра умне саппун ҫыхрӗ те ӗҫе пикенчӗ. Ватӑ хӗрарӑм каланӑ пек Пӳрнисене выляткаларӗ ҫеҫ, вунӑ пӳрнине вырнаҫтарнӑ перисем килти пӗтӗм ӗҫе туса хучӗҫ. Апатне те пӗҫерчӗҫ. Ӑҫтан ӗненмӗн-ха тӗлӗнтермӗше? Савӑннипе ҫамрӑк арӑм тӑпӑр-тӑпӑр сиккелерӗ. Каҫхине упӑшки ӗҫрен таврӑнчӗ. Мӗн курнине хӑй те ӗненмерӗ. Пӳртре тирпей те илем хуҫаланать-ҫке. Арҫын чун-чӗринчи кӳренӳ ирӗлсех кайрӗ. Канлӗ пулса кайрӗ ӑна. Апачӗ тата мускус тен, ун пеккине халиччен вӑл тутанса та курман, ҫисе тӑранаймастӑн. Ман пахчари кӗл чечекӗм, ман кил-ҫуртӑн шӑпчӑкӗ, терӗ вӑл хӗпӗртесе. Сан аллусем, пӳрнӳсем нихӑҫан та ӗҫлесе ан ыратчӑр. Инкек сирӗлсе пытӑр, ӗмӗрӗпех телейлӗ пул. Тинех пирӗн кил-ҫурта илем кӗчӗ. Унта халь мӗн тери канлӗ те ырӑ. Ҫавӑнтанпа вӗсем телейлӗ те савӑнӑҫлӑ пурӑннӑ. Пӗрмаях йӑл кулнӑ, пӗр-пӗрне ӑшӑ сӑмахсем ҫеҫ каланӑ. Вӗсен телейлӗ пурнӑҫӗ пирки халапсенче те каласа панӑ. Ӗмӗтленни патне ҫитнӗ вӗсем. Эппин, пирӗн те саланма вӑхӑт. Юмах ятӑмӑр, юптартӑмӑр, пӗр сӑмах та суймарӑмӑр. Анчах юмахӑн та виҫи пур. Камитлерӗ ҫав маттур. Халь вара ҫывӑрма хатӗрленер. Каҫчен кашта ҫӳллӗш пулӑр, ирччен вӗрлӗк тӑршши ӳсӗр, чипер юлӑр. Ӑшӑ вырӑн ҫине выртса тутлӑ тӗлӗксем курӑр. Юмаха Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Владимир Григорьев тата Григорий Петров, Светлана Лукианова, Татьяна Володина артистсем вуларӗҫ. Юмах текстне «Туссен юмахӗсем» кӗнекерен илнӗ. Кӑларӑм редакторӗ Алина Герасимова, сасӑ режиссерӗ Дмитрий Ефремов. Уйӑхпи юмахӗсем. Вӗтӗр-шакӑр тусӑмсем, кӑлтӑр-кӑлтӑр кускаласа кун каҫа вылярӑр-и? Ҫил ачипе ӑмӑртса урам тӑрӑх чупрӑр-и? Каҫ енне ӗшентӗр-и? Шӑкӑрин ларса тухрӑр-и? Эппин, пӗчӗк тусӑмсем, Уйӑхпи юмахне юптармашкӑн тытӑнар. Шӑпланса, кӑшт мӑрлатса юмах ҫӑмхине сӳтер. Уйӑхпи юмахӗсем. Ырӑ каҫ пултӑр, ачасем, юмах халап тусӗсем. Ҫутӑ уйӑх пек ҫутӑ салам пурне те. Паян эпир сирӗнпе виҫӗ ӑслӑ канаш, казах халӑх юмахне итлӗпӗр. Юпа тӑрринчи юмахне те, хапха тӑрринчи халапне те халех сире ярса парӑпӑр. Эппин, шӑпланса та лӑпланса, меллӗн кӑна вырнаҫса юмах юптарма тытӑнар. Пуҫӗпе пуҫлар та хӳрипе вӗҫлер. Пӗр пуян казахӑн пӗртен-пӗр ывӑл пулнӑ. Вӑл пӗрмаях лаша кӗтӗве пӑхнӑ. Пӗррехинче ун патне палламан ҫын пынӑ та. Ачам, эсӗ мана хӑвӑн лашусене пар-ха, эпӗ сана уншӑн виҫӗ ӑслӑ канаш парӑп, тенӗ. Ачам, ҫӑкӑр-тӑварпа хӑналаканшӑн нихӑҫан та тӑшман ан пул. Ир хатӗрленнӗ апата ан тирке. Сылтӑм аллу ҫапӑҫма вӑрҫӑ пуҫласан, сулахайӗн ӑна чармалла. Ҫак сӑмахсене каланӑ хыҫҫӑн палламан ҫын лашасене ҫавӑтнӑ та куҫран ҫухалнӑ. Киле таврӑнсан ывӑлӗ ашшӗне палламан ҫын пирки пӗтӗмпех каласа панӑ. Ашшӗ тарӑхса кайнӑ, ывӑлне вӑрҫса пӗтернӗ, унтан килӗнчен хӑваласа кӑларса янӑ. Чылай вӑхӑт ҫапкаланса ҫӳренӗ каччӑ. Ҫӳресен-ҫӳресен хулана ҫитнӗ те хан керменӗ патне пынӑ. Ӑна кермен сыхлавҫисем курнӑ. «Эсӗ кунта мӗн туса ҫӳретӗн?» ыйтнӑ вӗсем. «Пӗр-пӗр ӗҫе вырнаҫас кӑмӑл ҫук-и сан?» Мӗншӗн вырнаҫас мар? Эпӗ сывӑ ҫын вӗт. Ӗҫӗ пулсан мӗншӗн ӗҫлес мар? Кулачӑ ҫиес тесен кӑмака ҫинче выртма юрамасть. Сыхлавҫӑсем хӑна вӗсен хулине палламан йӗкӗт килни пирки пӗлтернӗ. Вӑл ӑслӑ ача, ханшӑн усӑллӑ ҫын пуласшӑн тенӗ вӗсем. Хан ҫав ӑслӑ ачана хӑй патне кӗртме ыйтнӑ. Хан ӑна курсанах йӗкӗт ун кӑмӑлне кайнӑ. Ҫавӑнпа вӑл ҫамрӑка хӑйӗн хӳтӗлевҫи тунӑ. Шанса панӑ ӗҫе каччӑ тивӗҫлӗн пурнӑҫланӑ. Сахал-и нумай-и вӑхӑт иртнӗ, хан арӑмӗ ҫав йӗкӗте юратса пӑрахнӑ. Лешӗ палламан ҫын панӑ пӗрремӗш канаша аса илнӗ. Ҫӑкӑр-тӑварпа хӑналанӑшӑн нихӑҫан та тӑшман ан пул. Йӗкӗт хан арӑмӗпе пӗрле пулма килӗшмен. Ҫавӑншӑн хӗрарӑм ӑна тавӑрма шутланӑ. Вӑл упӑшкине каччунпа хӑйне тӳрккес тыткалать, иртсе кайма та памасть тесе евитленӗ. Эпӗ ӑна вӗлерме хушатӑп, тенӗ хан. Тепӗр кунне вӑл кӑмака хутакансем патне ҫул тытнӑ. Ҫул ҫинче ват хӗрарӑмпа тӗл пулнӑ. Ывӑлӑм, манӑн ҫӑкӑра тутанса пӑхсамччӗ. Сӗннӗ лешӗ. Каччӑ тав тунӑ ӑна. Анчах та вӑл хан ыйтнине пурнӑҫлама васкатӑп тенӗ. Халӗ ир-ха. Унӑн хушӑвне те пурнӑҫлама ӗлкӗрӗн. Тенӗ ватӑ хӗрарӑм. Ҫав вӑхӑтра каччӑ палламан ҫыннӑн иккӗмӗш канашне аса илнӗ. Ир хатӗрленӗ апата ан тирке. Вӑл те хирӗҫлемен, ватӑ хӗрарӑмпа пӗрле юрттӑна кӗрсе кайнӑ. Шӑп ҫав хушӑра хан мӑшӑрӗ ӑна пула качча вӗлерме хатӗрленни пирки пӗлнӗ. Ним тума аптранипе вӑл йӗкӗте юлашки хут курса юлас тесе кӑмака хутакансем патне вӗҫтернӗ. Анчах унта ҫитсенех хӗрарӑма ярса тытнӑ та кӑмакана пӑрахнӑ. Ватӑ хӗрарӑм патӗнче апатланнӑ каччӑ кӑмака хутакансем патне ҫитсен пӗр михӗ кӑмрӑк пуҫтарнӑ та хан патне кайнӑ. Сывӑ та тӗрӗс-тӗкел качча курсан хан тӗлӗнсех кайнӑ. Ҫав вӑхӑтра ӑна мӑшӑрӗ таҫта ҫухални пирки пӗлтернӗ. Ӑҫта кайса кӗнӗ? Никам та пӗлмест. Хан кӑмака хутакансенчен каччӑ епле майпа чӗрӗ юлнине ыйтса пӗлме янӑ. Лешсем ҫапла хуравланӑ. Хан хушнӑ пекех вӗсем патне килнӗ пӗрремӗш ҫынна кӑмакана ывӑтнӑ. Кӑмака хутакансем патне хан арӑмӗ пӗрремӗш чупса ҫитнӗ. Ку хурава илтсен хан тарӑхса кайнӑ, качча тухатмӑш тесе хӗнеттерес тенӗ. Анчах та лешӗ Таксыр! Эсир мана шеллесен, Сире пӗтӗмпех каласа паратӑп. Тенӗ. Юрать, юрать. Кала эппин. Килӗшнӗ хан. Эпӗ пуян ҫын ывӑлӗ пулнӑ. Кашни кун атте лашисене пӑхнӑ. Пӗррехинче ман пата палламан ҫын пынӑ та лашасене ӑна пама ыйтнӑ. Сана уншӑн виҫӗ ӑслӑ канаш калӑп, терӗ вӑл мана. Эпӗ килӗшрӗм. Ҫӑкӑр-тӑварпа хӑналаканшӑн нихӑҫан та тӑшман ан пул. Ир хатӗрленӗ апата ан тирке, сылтӑмаллу ҫапӑҫма вӑрҫӑ пуҫласан суллахайин ӑна чармалла, терӗ вӑл мана. Вӗсене астуса юлтӑм эпӗ. Анчах та киле таврӑнсан ӗҫе пурнӑҫлайманшӑн Мана атте килтен хӑваласа кӑларса ячӗ. Чылай ҫул ҫӳренӗ хыҫҫӑн эпӗ ҫак хулана ҫитрӗм те. Эсир мана хӑвӑр пата илтӗр. Ҫак таранччен сирӗн мӑшӑр мана пурӑнма памастчӗ, хӑйне юраттарасшӑнччӗ. Ӑна савсан эпӗ пӗрремӗш ӑслӑ канаша хирӗҫле кайӑп тесе шутларӑм. Ҫавӑнпа ҫак ҫылӑхран тарса ҫӳрерӗм. Эсир мана кӑмрӑк илме ярсан ҫул ҫинче эпӗ ватӑ хӗрарӑма тӗл пултӑм. Вӑл мана хӑй патне ирех хатӗрленӗ апата тутанса пӑхма чӗнчӗ. Эпӗ ватӑ хӗрарӑм хыҫҫӑн юрттӑна кайрӑм. Хӑпӑл-хапӑл ҫырткаларӑм та кӑмака хутакансем патне эсир хушнӑ пек кӑмрӑк илме ҫул тытрӑм. Сирӗн мӑшӑр ӑҫта кайса кӗнине пӗлместӗп. Эпӗ ҫакна ҫеҫ каласшӑнччӗ. Хан качча питӗ тимлӗ итленӗ хыҫҫӑн ҫапла пӗлтернӗ. Эсӗ айӑплӑ мар, тенӗ. Ман мӑшӑр хӑйӗн пуҫне хӑех ҫирӗм. Ҫак калаҫу хыҫҫӑн Хан качча паха парнесем, ут парнеленӗ те килне кайма ирӗк панӑ. Чылай вӑхӑт утнӑ вӑл. Тинех тӑван аул курӑнса кайнӑ. Унта ҫитсен качча иккӗленчӗк шухӑш ҫавӑрса илнӗ. Эпӗ килтен тухса кайнӑранпа чылай вӑхӑт иртрӗ. Манӑн мӑшӑр халӗ мӗн тӑвать-ши? Ҫапла шутласа ҫӗрле юртӑна кӗнӗ те унта палламан йӗкӗте курах кайнӑ. Вӑл хӗҫне йӗнинчен кӑларса ҫӳле ҫӗкленӗ ҫеҫ ҫав самантра виҫҫӗмӗш ӑслӑ канаша аса илнӗ. Сылтӑмал ҫапӑҫма вӑрҫӑ пуҫласан сулахаййин ӑна чармалла. Сылтӑм алӑ ҫийӗнче хӗҫ тытнӑ, сулахай алла чарнӑ. Арӑмӗ вӑранса кайнӑ та кӑшкӑрса янӑ. Упӑшки ӑна улталатӑн тесе вӑрҫа пуҫланӑ. Эсӗ килтен тухса кайнӑ чух ман ҫие юлнӑччӗ. Ҫак йӗкӗт сан ывӑлу. Ашшӗ ывӑлне ыталаса илнӗ. Арӑмӗнчен каҫару ыйтнӑ. Ҫапла арҫын тӑван аулне, ҫемйине таврӑннӑ. Юмах ятӑмӑр, юптартӑмӑр, кӑшт кӑна шахвӑртса та илтӗмӗр. Анчах юмахӑн та виҫи пур. Кам итлерӗ, ҫав маттур. Тата кашни япалан хӑйӗн йӗрки, хӑйӗн вӑхӑчӗ. Халӗ эсир те, ачасем, пурне те ырӑ каҫ сунса ҫывӑрма хатӗрленӗр, чипер юлӑр, тутлӑ тӗлӗксем курӑр. Юмаха Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Владимир Григорьев тата Василий Иванов, Григорий Петров, Светлана Лукьянова артистсем вуларӗҫ. Юмах текстне «Туссен юмахӗсем» кӗнекерен илнӗ. Кӑларӑм редакторӗ Алина Герасимова, сасӑ режиссерӗ Дмитрий Ефремов. Уйӑхпи юмахӗсем. Вӗтӗр-шакӑр тусӑмсем, кӑлтӑр-кӑлтӑр кускаласа кун каҫа вылярӑр-и? Ҫил ачипе ӑмӑртса урам тӑрӑх чупрӑр-и? Каҫ енне ӗшентӗр-и? Шӑкӑрин ларса тухрӑр-и? Эппин, пӗчӗк тусӑмсем, уйӑхпи юмахне юптармашкӑн тытӑнар. Шӑпланса, кӑшт мӑрлатса юмах ҫӑмхине сӳтер. Уйӑхпи юмахӗсем. Ырӑ каҫ пултӑр, ачасем, пирӗн пӗчӗк тусӑмӑрсем. Тулли уйӑх пек ҫутӑ салам пурне те. Паян пирӗн юмах кушелӗнче виҫӗ вӑкӑр, туркмен халӑх юмахӗ. Эппин, шӑпланса та лӑпланса, меллӗн кӑна вырнаҫса ӑна итлеме пуҫлар. Юмах юпа тӑрринче, халап хапха тӑрринче. Эсир вара пирӗнпе радиоприемник ҫывӑхӗнче пуль тетпӗр. Ӗлӗк-авал пӗр хресченӗн виҫӗ вӑкӑр пулнӑ. Хура, хӑмӑр тата ула тӗслӗ пулнӑ вӗсем. Хайхискерсем ӳссе ҫитӗнсен тӗреклӗ вӑкӑрсем пулса тӑнӑ. Пӗрре шухӑша кайнӑ вӗсем. Эпир хуҫа патӗнче юлсан, вӑл пире кӳлсе ярӗ те мӗн виличчен ҫӗр сухалама тивӗ. Ҫитменнине тата йывӑр ҫӗклемсем сӗтӗрӗпӗр. Атьӑр, вӑрмана тухса таратпӑр. Унта эпир ирӗклӗ те тутӑ та пулӑпӑр. Каланӑ тунӑ, вӑкӑрсем хуҫаран вӑрмана тухса тарнӑ. Анчах унта нумаях та савӑнайман. Вӗсене вунӑ арӑслан тапӑннӑ. Ҫапах та вӑкӑрсем вӗсене парӑнман. Ҫӳллӗ вырӑнта виҫҫӗшӗ те пӗр-пӗрне ҫурӑмпа ҫаврӑнса тӑнӑ та арӑслансене шӗвӗр мӑйракисемпе хӑмсарнӑ. Лешсем тапӑнма шикленнӗ. Пӗр арӑсланӗ юлташӗсене ҫапла каланӑ. «Мӗншӗн эпир вуннӑн ҫӳретпӗр, анчах та хамӑр пурпӗрех выҫӑ. Эсир лучше сунара каяр. Эпӗ пӗччен виҫӗ вӑкӑр вӑйне тӗрӗслӗп. Тӑхӑр арӑслан малалла ҫул тытнӑ. Вуннӑмӗшӗ чи асли ҫӳллӗ курӑк хушшине пытаннӑ. Вӑкӑрсем курӑк ҫинӗ чух ӑна курах кайнӑ та хытӑ тӗлӗннӗ. Пире кӗтсе выртатӑн пуль-ха эс, айванскер. Вунӑ арӑслана ҫӗнтертӗмӗр те санран пӗчченрен хӑратпӑр тетӗн-и? Сире тапӑнма тетӗн-ха эс. Вӗсем мана хӑйсен ушкӑнӗнчен кӑларса ячӗҫ. Эпӗ айван та сунара ҫӳреме пӗлмен арӑслан терӗҫ. Йӗрӗнмесен мана, телейсӗрскере, эсир хӑвӑр ушкӑна илсемӗрччӗ. Эпӗ сирӗншӗн тӑваттӑмӗш тӑван пулӑп. Вӑкӑрсем савӑнса кайнӑ. Вӗсем хушшинче те Араслан пурри питӗ аван. Арасланпа пӗрле унчченхинчен те лайӑхрах пурӑнма пуҫланӑ. Халь ӗнтӗ вӑкӑрсем пӗр-пӗринпе юнашар тӑрса курӑк ҫимен, тӗрлӗ еннелле саланнӑ. Мӗншӗн тесен вӗсене тӑван пулса тӑнӑ Арӑслан сыхланӑ. Лешӗ вара меллӗ самант кӗтнӗ. Пӗррехинче вӑл ула вӑкӑра хӑмӑри патне ертсе пынӑ. Тӑванӑм, кур-ха, хура вӑкӑр пӗччен курӑк ҫисе ҫӳрет. Пире курмасть-ҫке. Ӑна тӑн кӗртмелле мар-ши? Тӗрӗс калан, арӑслан тусӑм. Хура вӑкӑр иртӗхсех кайрӗ. Атя пырса хӑй камне аса илтерер-ха ӑна. Арӑслан хура вӑкӑр ҫине сиксе ӳкнӗ те ӑна ҫурса тӑкнӑ. Темиҫе кун иртсен Арӑслан ула вӑкӑр патне пынӑ. Эх, тӑванӑм, халь хӗрлӗ вӑкӑра кур-ха. Вӑл та хӑйне хури пекех сан умра мӑн кӑмӑллӑ тытать. Санран мала иртсе чи сӗтеклӗ курӑка ҫиет. Ӑна та тӑн кӗртме вӑхӑт ҫитрӗ пулӗ. Арӑслан хӗрлӗ вӑкӑра та ҫисе янӑ. Выҫса ҫитсен ули патне пынӑ. Айван вӑкӑр, кил-ха кунта. Эпӗ сана тутлӑскерне вут ҫинче ӑшаласа ҫиеп. Эпӗ ним айӑпа та кӗмен, Арӑслан тусӑм. Йӗркене пӑсман, мала иртмен. Тата тӑванӑн тӑвана ҫиме юрать-им-ха? Эх, айван та эсӗ, вӑкӑр. Какайпа тӑранса пурӑнакан чӗрчун курӑк ҫиекенӗн тӑванӗ пулма пултарӗ-ши? Тата эпӗ тискер чӗрчунсен патши, ҫавна та мансан кай. Араслансем хушшинче чи лайӑх сунарҫӑ шутланатӑп. Вун арӑслан пурнӑҫлайманнине пӗччен турӑм. Санӑн ман сӑмахсемпе килӗшме тивет. Виҫӗ вӑкӑра та ҫисе ятам. Арӑслан юлашки сӑмахне вӑкӑр илтсе те юлайман. Юмах ятӑмӑр, юптартӑмӑр. Суя ҫулпа мар, тӳррипех чуптартӑмӑр. Анчах юмахӑн та веҫӗ пур. Камитлерӗ ҫав маттур. Халӗ вара ачасем пурне те ырӑ каҫ сунса ҫывӑрма хатӗрленӗр. Папа туса пысӑк пулӑр, пысӑк пулса маттур пулӑр. Чипер юлӑр, тутлӑ челексем курӑр. Юмаха Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Владимир Григорьев тата Василий Иванов, Григорий Петров артистсем вуларӗҫ. Юмах текстне «Туссен юмахӗсем» кӗнекерен илнӗ. Кӑларӑм редакторӗ Алина Герасимова, сасӑ режиссерӗ Дмитрий Ефремов. Уйӑхпи юмахӗсем. Вӗтӗр-шакӑр тусӑмсем, кӑлтӑр-кӑлтӑр кускаласа кун каҫа вылярӑр-и? Ҫил ачипе ӑмӑртса урам тӑрӑх чупрӑр-и? Каҫ енне ӗшентӗр-и? Шӑкӑрин ларса тухрӑр-и? Эппин, пӗчӗк тусӑмсем, уйӑхпи юмахне юптармашкӑн тытӑнар. Шӑпланса, кӑшт мӑрлатса юмах ҫӑмхине сӳтер. Уйӑхпи юмахӗсем. Ырӑ каҫ пултӑр, тусӑмсем! Юмах халап итлеме юратакан ачасем! Пурне те каҫхи ӑшӑ салам! Паян эпӗ сире валли Зилян тутар халӑх юмахне илсе килтӗм. Ӑна халех ҫавӑрттарса та ярӑпӑр. Юмах юпа тӑрринче пулсан эсир радио ҫывӑхӗнче пуль тетпӗр. Эппин, юмах ярса юптарар. Пуҫӗпе пуҫлар та хӳрипе вӗҫлер. Пурӑннӑ тет ӗлӗк-авал пӗр питӗ чухӑн ҫын. Унӑн виҫӗ ывӑлпа хӗр ҫитӗннӗ. Ачисене тутӑ ӳстерме йывӑр пулнӑ пулин те ашшӗ вӗсемшӗн питӗ тӑрӑшнӑ. Пӗр-пӗр ӑсталӑха вӗрентнӗ. Кашни ачи пултаруллӑ та вӑр-вар ӑста пулса тӑнӑ. Аслӑ ывӑлӗ чи инҫетри япалана та шӑрҫинчен пӗлнӗ. Вӑталӑх ывӑлӗ тӗл пенӗ. Хӑть мӗнле аякра виҫекене те персе лектернӗ. Кӗҫӗнни вӑйлӑ пулнӑ. Кирек мӗнле йывӑр япалана та йӑтма пултарнӑ. Хӗрӗ ал ӗҫ ӑсти пулнӑ. Ӳснӗ ачасене нумаях та пӑхса савӑнайман ҫав ашшӗ. Кӗҫех вилнӗ. Ачисем амӑшӗпе пурӑнма пуҫланӑ. Хӗре усал улӑп див кушан вӗҫертмен. Ӑна пӗррехинче ӑнсӑртран курах кайнӑ та вӑрламах шут тытнӑ. Анчах ҫакна сиснӗ пиччӗшӗсем юратнӑ йӑмӑкне пӗччен ниҫта та кӑларса яман. Пӗрре виҫӗ йӗкӗт сунара пуҫтарӑннӑ. Амӑшӗ вӑрмана ҫырлана кайнӑ. Йӑмӑкӗ килте пӗчченех юлнӑ. Тухса кайиччен пиччӗшӗсем ӑна хытарсах асӑрхаттарнӑ. Кӗҫех таврӑнатпӑр, кӗтсе ил пире. Сана усал улӑп тапӑнма пултарать. Ҫавӑнпа та пӳрте ҫӑраҫҫипе питӗрсе илетпӗр. Вӗсем тухса кайнӑ, йӑмӑкӗ килте пӗчченех юлнӑ. Усал улӑп ҫакна пӗлнӗ те пӳрт алӑкне ҫӗмӗрсе кӗнӗ, хӗре вӑрласа кайнӑ. Акӑ, пиччӗшӗсем сунартан таврӑннӑ, амӑшӗ те вӑрмантан килнӗ. Килӗ умне ҫитсен вӗсем пӳрт алӑкне ҫӗмӗрсе кӑларнине курах кайнӑ. Шала чупса кӗреҫҫӗ. Унта никам та ҫук. Йӑмӑкне вӑрласа кайнӑ. Тем тесен те ку усал улӑп ӗҫӗ. Тавҫӑрса илеҫҫӗ пиччӗшӗсем, вара амӑшне йӑлӑнса ыйтаҫҫӗ. Пире йӑмӑка шыраса тупма пилле-ха, анне. Кайӑр, кайӑр, ачамсем. Ирӗк парать амӑшӗ. Виҫӗ йӗкӗт ҫула тухаҫҫӗ. Чылай вӑхӑт каяҫҫӗ вӗсем, сахал мар ту урлӑ каҫаҫҫӗ. Асли утӑм пусмассерен питӗ тимлесе шӑршлать. Акӑ вӑл йӑмӑкӗн шӑршине уйӑрса илет. Усал улӑп йӗрӗ те пур. Ҫакӑнтан иртсе кайнӑ див. Тесе пӗлтерет вӑл шӑллӗсене. Ҫак йӗрпе кайсан-кайсан вӗсем сӗм вӑрмана ҫитеҫҫӗ. Усал улӑп ҫуртне шыраса тупаҫҫӗ те чӳречерен пӑхаҫҫӗ. Пӳртре йӑмӑкӗ хурлӑхлӑ ларать. Унпа юнашар див урайӗнче тӑсӑлса выртнӑ та харлаттарса ҫывӑрать. Виҫӗ пиччӗшӗ асӑрханса пусса пӳрте кӗреҫҫӗ те йӑмӑкне илсе тухаҫҫӗ. Ҫывӑракан усал улӑп ҫакна сисмесӗрех юлать. Пӗртӑвансем килелле ҫул тытаҫҫӗ. Кунӗпе хутаҫҫӗ вӗсем, ҫӗрӗпех куҫ хупмаҫҫӗ. Кӳлӗ патне ҫитеҫҫӗ. Ывӑннӑскерсем кӳлӗ хӗрринче ҫӗр каҫма шутлаҫҫӗ. Мӗнле выртаҫҫӗ, ҫапла ҫывӑрса каяҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра Усал улӑп див вӑранать. Пӑхать, хӗр ҫук, илӗнчен вӗҫтерсе тухать те пӗртӑвансен йӗрӗ ҫине ӳкет. Вӗсем хыҫҫӑн хӑвалать. Хайхискер кӳлӗ патне ҫитет те курах каять. Каччӑсем ним туйми ҫывӑраҫҫӗ. Вӑл хӗре ярса илет те тӳпенелле ҫӗкленет. Вӑталӑх пиччӗшӗ шӑв-шав илтсе вӑранса каять те мӗн пулнине тавҫӑрса пиччӗшӗпе шӑллӗсене тӑратать. Вӑранӑр часрах, пирӗн инкек пулчӗ. Хӑй уххине ярса тытать те ҫӗмренне усал улӑп ҫине тӗллет. Ухӑ йӗппи сылтӑм аллине лексе ӑна тӑпӑлтарсах кӑларать. Йӗкӗт иккӗмӗш хут перет, ҫӗмрен див витӗр тухать. Лешӗ тӳсеймесӗр хӗре вӗҫертет. Акӑ ӗнтӗ чулсем ҫине ӳксен йӑмӑкӗ вилет. Ҫук. Кӗҫӗн пиччӗшӗ ӳкме памасть ӑна. Вӑр-варскер чупса малалла пырать те йӑмӑкне тытса ӗлкӗрет. Усал улӑпа ҫӗнтернӗшӗн хавасланнӑскерсем малалла килнелле ҫул тытаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра амӑшӗ питӗ капӑр халат, Зилян, ҫӗлесе хатӗрленӗ. Эпӗ ҫак халата хӗрӗме ҫӑлнӑ ывӑла парнелӗп. Тесе палӑртать ӑшӗнче. Эпӗ пулмасан йӑмӑка ӑҫта илсе кайнине нихӑҫан та пӗлеймӗттӗмӗр. Шӑршӑпа ӑна эпӗ шыраса тупрӑм. Вӑталӑх ывӑлӗ хуравлать. Эпӗ пулман пулсан, усал улӑпӑна пирӗнтен илсе таратехчӗ. Инҫетрен ухӑпа эпӗ персе лектертӗм ӑна. Кӗҫӗн ывӑлӗ пӗлтерет. Йӑмӑка эпӗ вӑхӑтра ҫитсе тытман пулсан, вӑл чулсем ҫине ӳксе вилетчӗ. Виҫҫӗшне те питӗ тимлӗ итлерӗ те амӑшӗ шухӑша кайрӗ. Капӑр халата виҫӗ ывӑлӗнчен Хӑшне парнелемелле-ши? Эпӗ те сирӗнтен ыйтасшӑн. Виҫӗ йӗкӗтрен эсир хӑшне амӑшӗн парнине панӑ пулӑттӑр? Юмах ятӑмӑр, юптартӑмӑр, суя ҫулпа мар, тӳррипех чуптартӑмӑр. Халӗ вара ачасем ҫывӑрма хатӗрленӗр. Каҫчен кашта ҫӳллӗш пулӑр. Ирччен вӗрлӗк тӑршшӗ ӳсӗр, чипер юлӑр, тутлӑ тӗлӗксем курӑр. Юмаха Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Владимир Григорьев тата Василий Иванов, Григорий Петров, Светлана Лукианова артистсем вуларӗҫ. Юмах текстне Туссен юмахӗсем кӗнекерен илнӗ. Кӑларӑм редакторӗ Алина Герасимова, сасӑ режиссерӗ Дмитрий Ефремов. Уйӑхпи юмахӗсем. Вӗтӗр-шакӑр тусӑмсем, кӑлтӑр-кӑлтӑр кускаласа кун каҫа вылярӑр-и? Ҫил ачипе ӑмӑртса урам тӑрӑх чупрӑр-и? Каҫ енне ӗшентӗр-и? Шӑкӑрин ларса тухрӑр-и? Эппин, пӗчӗк тусӑмсем, уйӑхпи юмахне юптармашкӑн тытӑнар. Шӑпланса, кӑшт мӑрлатса юмах ҫӑмхине сӳтер. Уйӑхпи юмахӗсем. Ырӑ каҫ пултӑр, ачасем, юмах халап тусӗсем. Каҫхи ӑшӑ салам пурне те. Паян сире валли наян шуйдула Азербайджан халӑх юмахне илсе килтӗм. Халех пуҫлатпӑр юптарма, пурте килӗр тӑнлама. Юмах юпа тӑрринче, халап хапха тӑрринче. Эсир вара радио ҫывӑхӗнче пуль тетпӗр. Эппин, юмах итлесе киленер. Кирлине куҫа чикер. Ку ӗҫ халь мар, тахҫанах пулса иртнӗ. Ӗлӗк-авал Шейдулла ятлӑ ҫын пурӑннӑ. Вӑл шутсӑр наян пулнӑ. Арӑмӗпе ачисем пӗрмаях выҫӑ ҫӳренӗ. Ҫӗнӗ кӗпе-тумтир пирки ӗмӗтленме-и унта? Тарӑхнипе арӑмӗ Шейдулана ӗҫлеместӗн тесе вӑрҫма пикенет. Лешӗ хирӗҫ. Атя ан кулян! Хальлӗхе эпир чухӑн пурӑнатпӑр. Ак кур, кӗҫех пуйса каятпӑр! Тесе лӑплантарать. Ӑҫтан пуян пурӑнӑпӑр-ха эпир? Эсӗ кунӗпе те урлӑ выртана тӑрӑх ҫавӑрса хумастӑн. Тарӑхать арӑмӗ. Лешӗ хӑйӗннех перет. Тӑхта! Вӑхӑт ҫитсен эпир те пуйса кайӑпӑр. Кӗтрӗ арӑмӗ, кӗтрӗ, ачисем те кӗтрӗҫ, кӗтсе илеймерӗҫ. Тек кӗтме вӑй-хал ҫук. Капла выҫсах вилетпӗр. Терӗ пӗррехинче арӑмӗ. Шейдулла ӑсчах патне канаш ыйтма каяс терӗ. Чухӑн пурнӑҫран епле хӑтӑлмалла? Пуҫтарӑнчӗ те ҫула тухрӗ. Виҫӗ кун та виҫӗ каҫ утрӗ Шейдулла. Ҫул ҫинче ырханкка кашкӑра тӗл пулчӗ. Ӑҫталла ҫул тытан, ырӑ ҫыннӑм? Ыйтрӗ унтан кашкӑр. Ав ӑсчах патне мӗнле майпа пуйма пулать-ши тесе канаш ыйтма каятӑп. Хуравларӗ лешӗ. Эппин, маншӑн та сӑмах каласамччӗ ӑсчаха. Виҫҫӗмӗш ҫул ман хырӑм питӗ хытӑ ыратать. Кӑнтӑрла та, каҫхине те канӑҫ ҫук. Ҫак нушаран мӗнле хӑтӑлмаллине калатӑрччӗ мана ӑсчах. Юрать, ыйтатӑп. Килӗшрӗ те Шейдулла, малалла васкарӗ. Каллех Шейдулла виҫӗ кун та виҫӗ каҫ утрӗ те ҫул ҫинче улмуҫҫине курчӗ. Ӑҫталла ҫул тытатӑн, ырӑ ҫыннӑм? Ыйтрӗ унтан улмуҫҫи. Ӗҫлемесӗр мӗнле пуйма пулать-ши тесе ӑсчахран канаш ыйтма каятӑп. Тесе хуравларӗ Шейдулла. Эппин маншӑн та унран канаш ыйт-ха. Кашни ҫуркунне эпӗ чечеке ларатӑп. Анчах ҫеҫкесем ҫурӑлсанах тӑкӑнса пӗтеҫҫӗ. Мӗншӗн-ши ку? Ӑсчах пӗлетех пуль. Юрӗ, ыйтса пӑхатӑп. Килӗшет Шейдулла. Унтан малалла каять. Каллех Шейдулла виҫӗ кун та виҫӗ каҫ утрӗ те ҫул ҫинче пулӑ курчӗ. Ӑсчахран пулӑшу ыйтма каятӑп-ха. Ырӑ ҫын пулса маншӑн та ӑсчахран ыйтсамччӗ. Ҫиччӗмӗш ҫул ӗнтӗ ман пырта тем тирет. Мӗнле сывалмаллине ӑсчах калатӑрччӗ. Юрӗ, ыйтатӑп. Килӗшет Шейдулла. Тата малалла утать. Каллех виҫӗ кунпа виҫӗ ҫӗр утать вӑл. Акӑ пӗчӗк вӑрмана ҫитет. Унта йывӑҫ тӗмӗсем шупка хӗрлӗ чечексемпе ешереҫҫӗ. Пӗр тӗмӗ айӗнче вӑрӑм шурӑ сухаллӑ старик ларать. Мӗн каласшӑнччӗ-ши эсӗ, Шейдулла? Ыйтать вӑл наянран. Лешӗ тӗлӗнсех каять. Манӑн ята ӑҫтан пӗлетӗн? Эсӗ канаш паракан ӑсчах мар пулӗ те? Эпӗ шӑпах сан патаччӗ. Ҫавӑ. Терӗ старик. Мӗн ыйтасшӑнччӗ? Кала часрах. Шейдулла мӗн ыйтупа килнине тӗпӗ-йӗрӗпе каласа пачӗ. Урӑх нимӗн те ыйтасшӑн мар-и? Терӗ унтан. Ыйтасшӑнччӗ. Тет Шейдулла. Унтан вӑл ырхан кашкӑр, улмуҫҫи тата пысӑк пулӑ мӗн ыйтса янине каласа пачӗ. Пуллӑн пырне пысӑк хаклӑ чул ларнӑ. Ҫак чула кӑларсан вӑл сывалать. Улмуҫҫи айне кӗмӗл тултарнӑ пысӑк тӑм чӳлмек чавса чикнӗ. Ҫак чӳлмеке кӑларсанах улмуҫҫи ҫинчи ҫеҫкесем типсе ӳкме пӑрахаҫҫӗ. Панулмисем чӑмӑртанма пуҫлаҫҫӗ. Ырхан кашкӑрӑн хырӑмӗ ан ыраттӑр тесен ҫул ҫинче тӗл пулнӑ наяна ҫисе ямалла. Манӑн вара пуяс тесен мӗн тумалла? Сан ыйтӑвна та хуравларӑм эпӗ. Халӗ чӑрмантарса ан тӑр. Кай! Савӑнса кайнӑ Шайдулла тек нимӗн те ыйтмарӗ. Килелле ҫул тытрӗ. Утрӗ, утрӗ те кӳлӗ патне ҫитрӗ. Унта ӑна пысӑк пулӑ чӑтӑмсӑррӑн кӗтсе тӑрать. Шейдулла курнӑ-курманах: «Мӗн терӗ-ха ман пирки ӑсчах?» тесе ыйтрӗ. Пырна ларнӑ хаклӑ чула кӑларсанах эсӗ сывалатӑн. Тесе хуравларӗ те Шейдулла малалла кайма тӑчӗ. «Ырӑ пулӑшсамччӗ мана, ҫав чула кӑларсамччӗ!» Эсӗ мана инкекрен ҫӑлӑн, хӑв та пуян. Тупнӑ. Ман мӗн пустуй аппаланмалла? Курса тӑр, эпӗ унсӑрах пуйса кайӑп вӑхӑт ҫитсен. Терӗ те Шейдулла малалла утрӗ. Кӗҫех Шейдулла улмуҫҫи патне ҫитрӗ. Ӑна курсан йывӑҫ тураттисене силлерӗ, ҫулҫисемпе шӗпӗлтетрӗ. Кала часрах, эсӗ манӑн инкекрен мӗнле хӑтӑлмаллине ыйтса пӗлтӗн-и? Паллах пӗлтӗм. Ҫеҫкӳсем типме пӑрахчӑр, эсӗ улма тӑвас тесен тымарусем айӗнчи кӗмӗл тултарнӑ чӳлмеке чавса кӑлармалла. Ҫапла каланӑ хыҫҫӑн Шейдулла малалла утса каясшӑнччӗ, улмуҫҫи ӑна йӑлӑнма пуҫларӗ. Чавса кӑлар-ха тархасшӑн ҫав кӗмӗл тултарнӑ кӑкшӑма. Хӑвна та усӑ кӳрӗн, тӳрех пуйса кайӑн. Ак ӗнтӗ тата, ӗҫлемелле тет-и ман? Ӑсчах мана унсӑрах пуятӑп терӗ. Ҫапла каларӗ те Шейдулла хӑйӗн ҫулӗпе малалла уттарчӗ. Утсан-утсан вӑл ырханкка кашкӑра тӗл пулчӗ. Шейдуллана курсан лешӗ хӗпӗртенипе тӗпӗртетсе тӑрать. Мӗн терӗ мана ӑсчах? Ан кӗттер-ха, кала! Ҫулу ҫинче куҫ тӗлне пулакан наяна ҫисе яр. Хырӑму та ыратма пӑрахӗ терӗ. Кашкӑр Шейдуллана тав турӗ те лешӗ ҫул ҫинче мӗн курнине ыйтса пӗлчӗ. Шейдулла пулӑпа улмуҫҫине тӗл пулни, лешсем ӑна пулӑшма ыйтни ҫинчен каласа пачӗ. Анчах вӗсене пулӑшас килмерӗ. Эпӗ унсӑрах пуйса каятӑп. Кашкӑр ӑна питӗ тимлӗ итлерӗ те хӗпӗртесе кайрӗ. Эппин, наяна шырамалла та мар. Вӑл хӑех ман пата килчӗ. Шейдулларан айван ӑслӑрах та наянрах ҫынна эпӗ халиччен те курман. Вӑл Шейдуллана пуҫӗ кӗлеткипех ҫӑтса ячӗ. Ҫапла пӗтрӗ наян Шейдулла. Акӑ ӗнтӗ ҫӳл тӳперен виҫӗ панулми ӳкрӗ. Пӗри итлекен, тепри каласа паракан, виҫҫӗмӗшӗ ыттисем валли. Юмах ятӑмӑр, юптартӑмӑр, пӗр сӑмах та суймарӑмӑр. Анчах, ачасем, юмахӑн та виҫи пур. Камитлере ҫав маттур. Халӗ вара пурне те ырӑ каҫ сунса ҫывӑрма хатӗрленер. Папа туса пысӑк пулӑр, пысӑк пулса ӑслӑ пулӑр, чипер юлӑр, тутлӑ тӗлӗксем курӑр. Юмаха Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Владимир Григорьев тата Василий Иванов, Григорий Петров, Светлана Лукиянова, Татьяна Володина артистсем вуларӗҫ. Юмах текстне Туссен юмахӗсем кӗнекерен илнӗ. Кӑларӑм редакторӗ Алина Герасимова, сасӑ режиссерӗ Дмитрий Ефремов. Уйӑхпи юмахӗсем. Вӗтӗр-шакӑр тусӑмсем, кӑлтӑр-кӑлтӑр кускаласа кун каҫа вылярӑр-и? Ҫил ачипе ӑмӑртса урам тӑрӑх чупрӑр-и? Каҫ енне ӗшентӗр-и? Шӑкӑрин ларса тухрӑр-и? Эппин, пӗчӗк тусӑмсем, уйӑхпи юмахне юптармашкӑн тытӑнар. Шӑпланса, кӑшт мӑрлатса Юмах ҫӑмхине сӳтер. Уйӑхпи юмахӗсем. Ырӑ каҫ пултӑр, ачасем, юмах халап тусӗсем. Ҫутӑ та ӑшӑ салам пурне те. Паян сире валли ҫӗр ӑс, Алтай халӑх юмахне илсе килтӗм. Эппин, тусӑмӑрсем, халех пуҫлар юптарма, пурте килӗр тӑнлама. Сикӗр радио ҫывӑхнерех, тӑнлӑр пире тимлӗрех. Юмах итлесе киленер, кирлине пуҫа чикер. Пӗрре килӗпе тӑрна тӗл пулнӑ. Тилӗ пуҫне пӗксе пӑхнӑ та. Мӗскӗн тӑрна, сан икӗ ура ҫеҫ иккен. Тенӗ кайӑка шеллесе. Тӑрна урисем ҫине пӑхнӑ. Чӑнах та, манӑн икӗ ура ҫеҫ. Тиллӗн вара. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, тӑватӑ ура! Тӗлӗннипе тӑрна ҫӑварне карса пӑрахнӑ. Ай, ах, мӗскӗнскер! Санӑн пӗр шӑл та ҫук-ҫке. Кур-ха, манӑн 36 шӑл. Ҫӗрос, тӑватӑ ура, икӗ хӑлха тата питӗ чаплӑ хӳре пур. Куна илтсен тӑрна кӳренмеллипех кӳреннӗ. Куляннипе мӑйне тата ытларах тӑснӑ та инҫетре ҫынна курах кайнӑ. Хисеплӗ тилӗ, сунарҫӑ килет! Кӑшкӑрса янӑ тӑрна. Тилӗ хӳрине хӑй ҫумне пӑчӑртанӑ та пурӑш йӑвине вӗлт кӗрсе тарнӑ. Тӑрна ун хыҫҫӑн Сунарҫӑ ҫакна курса юлнӑ, вӑл шӑтӑк патне пынӑ та ҫӗре алтма пикеннӗ. Ах, тилӗ тусӑм! Макӑрсах янӑ тӑрна. Сунарҫӑ пирӗн шӑтӑка чакаласа кӗресшӗн. Санӑн тӑватӑ ура, 36 шӑл, 100 ӑс. Мӗнле ҫӑлӑнмаллине шутла-ха. Хӑв тавҫӑр! Манӑн 50 ӑс ҫеҫ юлнӑ. Сунарҫӑ акӑ ҫывхарсах пырать. Ах, тилӗ тусӑм, санӑн тӑватӑ ура, 50 ӑс. Кала-ха, мӗнле хӑтӑлмалла сунарҫӑран? Хӑв шухӑшла. Манӑн ӑс тӗрлӗ енне сапаланса кайрӗ. Сунарҫӑ шӑтӑка чавса вӗсем патне ҫитнӗ те тӑрнана уринчен сӗтӗрсе кӑларнӑ. Шикленсе ӳкнӗ тӑрнан ҫуначӗсем лӑстӑр усӑннӑ. Куҫӗ кӗленче пулса хытса кайнӑ, чӗре таппи те палӑрман. Ой, сывлӑш ҫитменнипе вилнӗ ӗнтӗ мӗскен. Тесе шутланӑ та сунарҫӑ кайӑка айккинелле ывӑтса янӑ. Унтан тата кӑшт шалалла чавнӑ та кӑпӑшка хӳре вӗлтӗртетсе чӗтренине курах кайнӑ. Вӑл киле кӑпӑшка хӳринчен туртса кӑларнӑ та вӗлерсе сӑран хутаҫа арчамака чиксе хунӑ. О, киле ҫитсен уринчи тирӗнчен калпак ҫӗлӗп. Хӳрине чӑпӑр каври ҫине ҫыхса хурап, ҫурӑм тирӗнчен чаплӑ ҫуха ҫӗлеме пулать. Тӑрнине те пӑрахса хӑварас мар. Йытӑсене парсан тиркемеҫ. Тесе шутланӑ сунарҫӑ. Вилнӗ кайӑка илес тесе каялла ҫаврӑннӑ та тӑрни ҫук, ҫӳлте ҫӳлте вӗҫнӗ вӑл, ухӑпа персен те лектереймен. Икӗ хӑлхаллӑ, тӑватӑ ураллӑ, 36 шӑллӑ, 100 ӑслӑ тиллӗн пурнӑҫӗ вӗҫленнӗ. Пӗр ӑспа пурӑнакан тӑрна вара йывӑрлӑхра епле ҫӑлӑнассине тавҫӑрса илнӗ. Юмах ятӑмӑр, юптартӑмӑр, пӗр сӑмах та суймарӑмӑр. Анчах юмахӑн та виҫи пур, камитлере ҫав маттур. Халӗ вара ачасем пурне те ырӑ каҫ сунса ҫывӑрма хатӗрленӗр. Папа туса пысӑк пулӑр, пысӑк пулса маттур пулӑр, чипер юлӑр, тутлӑ тӗлӗксем курӑр. Юмаха Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Владимир Григорьев тата Василий Иванов, Григорий Петров, Светлана Лукьянова артистсем вуларӗҫ. Юмах текстне Туссен юмахӗсем кӗнекерен илнӗ. Кӑларӑм редакторӗ Алина Герасимова, сасӑ режиссерӗ Дмитрий Ефремов. Уйӑхпи юмахӗсем. Вӗтӗр-шакӑр тусӑмсем, кӑлтӑр-кӑлтӑр кускаласа кун каҫа вылярӑр-и? Ҫил ачипе ӑмӑртса урам тӑрӑх чупрӑр-и? Каҫ енне ӗшентӗр-и? Шӑкӑрин ларса тухрӑр-и? Эппин, пӗчӗк тусӑмсем, Уйӑхпи юмахне юптармашкӑн тытӑнар. Шӑпланса, кӑшт мӑрлатса юмах ҫӑмхине сӳтер. Уйӑхпи юмахӗсем. Ырӑ каҫ пултӑр, ачасем, юмах-халап тусӗсем. Тулли уйӑх пек ҫутӑ салам пурне те. Паян пирӗн юмах кушелӗнче ҫил мӑнту патне кайни якут халӑх юмахӗ. Эппин, халех пуҫлатпӑр юптарма, пурте килӗр тӑнлама. Юмах урхамахпа, калакан урапапа. Эсир вара радио ҫывӑхӗнче пуль тетпӗр. Шӑпланса та лӑпланса юмах итлеме меллӗнрех вырнаҫар. Пуҫӗпе пуҫлар та хӳрипе вӗҫлер. Кӑвак кӳлӗ ҫывӑхӗнче мӑнкӑмӑллӑ якут хӗрӗпе тата ырӑ якут ывӑлӗпе пурӑннӑ. Юрттисем юнашарах ларнӑ пулин те, вӗсем нихӑҫан та пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳремен. Икӗ якут кӳлӗ хӗрринче пӗр вӑхӑтра пулӑ тытсан, ырӑ якут сывлӑх сунса пуҫ тайнӑ. Мӑн кӑмӑлли ун ҫине ҫаврӑнса та пӑхман. Ырӑ Якут урамра ун юртти ҫине пӑхса ларсан лешӗ ҫурӑмпа вӑрт ҫаврӑннӑ. Ырӑ Якут ҫывӑхри ҫырмана пулӑ тытма тухсан мӑнкӑмӑлли унран чылай аякка кайса ларнӑ. Ҫапла пурӑннӑ та вӗсем. Пӗррехинче кӑвак кӳлӗ ҫийӗн вӑйлӑ ҫил вӗҫтерсе пынӑ та ҫынсем пӗр-пӗринпе килӗштермесӗр пурӑннине курнӑ. Вӗсене пӗрпеклетсен мӗнле-ши? Шутланӑ вӑл. Мӑнкӑмӑллӑ Якутпа хӗрӗ пулӑ тытса ларнӑ ҫӗре ҫил вӑрттӑн пынӑ та пӗтӗм вӑйран вӗрнӗ. Мӗнпур пулли ывӑлӗпе пӗрле пулӑра ларакан ырӑ Якут патнех вӗҫсе ҫитнӗ те вӗсем умне ӳкнӗ. Ҫилӗ ҫав вӑхӑтра сӑрт ҫине хӑпарса ларнӑ та малалла мӗн пулать-ши тесе сӑнама пуҫланӑ. Ырӑ Якутпа ывӑлӗ килсе ӳкнӗ пуллисене пӗтӗмпех пуҫтарнӑ та кимӗ ҫине ларса Мӑнкӑмӑллӑ Якута тавӑрса пама кайнӑ. Кӳршӗсем пулӑпа вӗсем патнелле ишнине курсан мӑнкӑмӑллӑ Якут хӗрне тепӗр еннелле ҫаврӑнса ларма хушнӑ. Сӑмах та ан чӗн вӗсене тенӗ. Кӳрши ывӑлӗпе ҫитнӗ, кимӗне шывран кӑларнӑ та. Акку санӑн пулӑ. Пирӗн пата ӑна ҫил вӗҫтерсе килчӗ. Ил каялла. Мӑнкӑмӑллӑ Якутпа хӗрӗ ҫӑвара шыв сыпнӑ тейӗн. Ним те чӗнмен. Ҫапла кӑмӑлсӑррӑн кӗтсе илни ырӑ чунлӑ Якутпа ывӑлне кӳрентернӗ. Вӗсем пуллисене ҫыран ҫине тухса хунӑ та каялла кайнӑ. Лешсем хӑйсен ҫыранӗ ҫине тухсанах мӑнкӑмӑллӑ Якут тӳрех кӳрши хурса хӑварнӑ пулӑ патне ыткӑннӑ та ӑна пӗтӗмпех шыва ывӑтнӑ. Ҫакна сӑнаса тӑракан ҫил тата ытларах тарӑхса кайнӑ. Эпӗ санӑн мӑн кӑмӑлӑхна пӗтеретӗпех курса тӑр, тесе шутланӑ вӑл. Мӑнкӑмӑллӑ Якут тетелне тепӗр хут шыва ывӑтнӑ та кимӗне вырнаҫса ларнӑ ҫеҫ, ҫил кӳмере хумсем кӑларнӑ. Чи ҫӳллӗ хумӗ мӑнкӑмӑллӑ Якут киммине ҫӗкленӗ те пулӑ тытса ларакан ырӑ Якут тӗлне кӑларса пенӗ. Ашшӗпе ывӑлӗ часрах мӑнкӑмӑллӑ кӳрше пулӑшма васканӑ. Лешӗ аран сывланӑ. Ырӑ кӳршӗ ӑна чи ҫирӗп тетел ҫине хунӑ та юрттине илсе кӗнӗ. Ҫав вӑхӑтра мӑн кӑмӑллӑ Якутӑн хӗрӗ чупса ҫитнӗ. Вӑл, хӑраса ӳкнӗскер, кӗтесе тӗршӗннӗ те макӑрса янӑ. Никампа та калаҫман. Ыр Якутпа ывӑлӗ кӳрше сиплеме тытӑннӑ. Вут хутнӑ, шыв ӑсса килнӗ, чей вӗретсе ӗҫтернӗ, кӑвайт ан сӳнтӗр тесе черетпе ҫӗрлесерен ун умӗнче ларнӑ. Вӑл вӑхӑтра ҫил юрт тавра ҫаврӑнса ҫӳренӗ, малалла мӗн пуласса кӗтнӗ. Сыватрӗҫ, сыватрӗҫех мӑнкӑмӑллӑ Якута. Вӑл ура ҫине тӑчӗ. Хӑйӗн хӗрне пулла кайма чӗнчӗ те иккӗшӗ тухса кайрӗҫ. Тав сӑмахӗ те каламарӗҫ. Хаш! сывларӗҫ ҫакна курсан ашшӗпе ывӑлӗ. Ҫил тата усалланчӗ. Вӑл ҫӳллӗ ту ҫине вырнаҫрӗ те Якутпа хӗрӗ килне таврӑнасса кӗте пуҫларӗ. Лешсем юрта алӑкне уҫма тӑнӑччӗ ҫеҫ, чул хыҫӗнчен ҫил сиксе тухрӗ те хура ҫӗре ҫавӑрттара пуҫларӗ. Мӑн кӑмӑллӑ Якут юрттине ҫӳле ҫӗклерӗ, йывӑҫ кӑшӑрне чӑл-пар салатрӗ, пӑлан тирӗсене тусем хыҫне вӗҫтерсе кайрӗ. Ҫак вӑхӑтра Ырӑ Якутпа ывӑлӗ ӗҫрен таврӑннӑ. Кӳршӗн юртти тӗлне ҫитсен тӗлӗннипе хытсах тӑнӑ. Юрттӑ вырӑнӗнче тарӑн шӑтӑк ҫеҫ пулнӑ. Килӗ-ҫуртсӑр тӑрса юлнӑ Якутпа хӗрне чун-чӗререн шелленӗ вӗсем. Атьӑр пирӗн пата пурӑнма. Эпир хамӑра валли теприне лартӑпӑр. Тесе сӗннӗ. Хальхинче те мӑнкӑмӑллӑ кӳршӗ ырӑ Якута тарават пулман. Ун ҫине пӑхса илнӗ те кӳршӗ юрттинче хуҫаланма пуҫланӑ. Ырӑ Якутпа ывӑлӗ йывӑҫ тураттисенчен ҫӗнӗ юрт тунӑ. Мӑн кӑмӑллӑ кӳршӗ вара сӑмсине каҫӑртнӑ. Ҫакна сӑнаса тӑракан ҫил ку хутӗнче мӑн туран канаш ыйтма шутланӑ. Мӗнле вӑй ҫынсене ҫывӑхлатма пултарӗ? Нумай кун та чылай каҫ варсемпе, ҫарансемпе вӗҫнӗ вӑл, юлашкинчен Мӑнту патне ҫитнӗ, унран ыйтнӑ. Кала-ха, Мӑнту, эсӗ пӗтӗм ҫӗре куратӑн-и? Тенӗ. Мӗнле пур, пӗтӗмпех. Хуравланӑ лешӗ. Каласамччӗ мана, Мӑнту, мӗнле вӑй ҫынсене пӗр-пӗринпе ҫывӑхлантарма пултарӗ? Туслӑх вӑл. Хуравланӑ ту. Ӑҫтан тупмалла ҫав туслӑха? Хӑвӑн ҫӗрӳ ҫине таврӑн та сӗм вӑрманти тайгари ҫӳллӗ тата ҫамрӑк пур йывӑҫа та хускат. Сарлака юхан шывсемпе тинӗссенчи шывсене ҫӗкле. Тӳпери хура пӗлӗтсене хӑваласа яр та янкӑр куна ҫул пар. Вара хӑвах туслӑх ҫуралнине курӑн. Ҫил Мӑнтӑва чун-чӗререн тав тунӑ та каялла вӗҫтернӗ. Анлӑ тайгана кӗрсе кайнӑ та ниепле те лӑпланайман. Пӗр вӗҫӗнчен тепӗр вӗҫне вӗҫтерсе ҫӳренӗ. Ҫул ҫинче мӗн тӗл пулнӑ пӗтӗмпех ҫӗкленӗ. Хӑй ӗҫне хӑй курса тӗлӗннӗ. Ҫӗр кисренсе тӑрать. Ав мӗн тума пултарать вӑйлӑ ҫил. Унтан вӑл варсемпе ҫаран ҫине ҫул тытнӑ. Тайга тӑрӑх сапаланса ҫӳрекен пӑлансем пӗр кӗтӗве пухӑннӑ иккен. Ҫынсем пурте ҫӳллӗ кӑвайт умне пуҫтарӑннӑ та пӗрле ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна курнипе савӑнса кайнӑ ҫил ҫынсемпе пӗрле ҫамрӑклансах пынӑ. Тепӗр кунне ирхине ирех вӑл ҫутӑ кӳлӗ патне ҫитнӗ. Унта нумай халӑх ҫӗнӗ куна кӗтме тухнӑ иккен. Мӑнкӑмӑллӑ Якутпа Ыр Якут пӗрле ҫӗнӗ ҫурт лартаҫҫӗ. Вӗсен ывӑлӗпе хӗрӗ хаваслӑн пысӑк тетеле кӳлӗ патне сӗтӗреҫҫӗ. Вӗсем ҫине пӑхса илнӗ те ҫил, ӑна та савӑк пулса кайнӑ. Вӑл мӑнаҫлӑ юррине юрласа янӑ. Юрӑра Мӑнту ӑна тӗлӗнтермӗш ҫил-тӑвӑла ҫӗр ҫийӗн вӗҫтерме вӗрентни ҫинчен каланӑ. Ҫав ҫил-тӑвӑл хыҫҫӑн уйрӑммӑн пурӑнасси пӗтнӗ тет. Тӳпере яланах туслӑ хӗвелӗ ҫутатнӑ тет. Юмах ярса юптартӑмӑр, кӑшт кӑна шахвӑртса та илтӗмӗр. Ҫапах юмахӑн та виҫи пур, камитлерӗ ҫав маттур. Халӗ вара ачасем ҫывӑрма хатӗрленӗр. Ирччен кашта ҫӳллӗшӳсӗр, тутлӑ тӗлӗксем курӑр. Юмаха Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Владимир Григорьев тата Светлана Лукиянова, Василий Иванов, Григорий Петров артистсем вуларӗҫ. Юмах текстне Туссен юмахӗсем кӗнекерен илнӗ. Кӑларӑм редакторӗ Алина Герасимова, сасӑ режиссерӗ Дмитрий Ефремов. Уйӑхпи юмахӗсем. Вӗтӗр-шакӑр тусӑмсем, кӑлтӑр-кӑлтӑр кускаласа кун каҫа вылярӑр-и? Ҫил ачипе ӑмӑртса урам тӑрӑх чупрӑр-и? Каҫ енне ӗшентӗр-и? Шӑкӑрин ларса тухрӑр-и? Эппин, пӗчӗк тусӑмсем, уйӑхпи юмахне юптармашкӑн тытӑнар. Шӑпланса, кӑшт мӑрлатса юмах ҫӑмхине сӳтер. Уйӑхпи юмахӗсем. Ырӑ каҫ пултӑр, ачасем, юмах-халап тусӗсем. Тулли уйӑх пек ҫутӑ салам пурне те. Паян пирӗн юмах кушелӗнче хӗрачапа уйӑх, кӑркӑс халӑх юмахӗ. Эппин, халех пуҫлатпӑр юптарма, пурте килӗр тӑнлама. Юмах урхамахпа, калакан урапапа. Эсир вара радио ҫывӑхӗнче пуль тетпӗр. Шӑпланса та лӑпланса юмах итлеме меллӗнрех вырнаҫар, пуҫӗпе пуҫлар та хӳрипе вӗҫлер. Чӑн пулнӑ-и ку, пулман-и, халь никам та пӗлмест. Анчах та халӑх хушшинче ҫапларах сӑмах-юмах ҫӳрет. Пурӑннӑ те ҫӗр ҫинче пӗр хӗрача. Вӑл тӑлӑх пулнӑ. Ашшӗпе амӑшӗ вилсен унӑн ватӑ тӗвепе пӑру ҫеҫ юлнӑ. Хӗрача тӗвене сутса янӑ та ҫав укҫапа тумтир туяннӑ. Пӑрӑвне выҫӑ вилесрен пусса ҫинӗ. Анчах та кӗҫех унӑн тумӗ кивелнӗ, какайне те вӑл ҫисе янӑ. Ҫавӑнпа та хӗрача пурӑнма пуян тӑванӗ бай патне кайнӑ. Лешӗ хыт кукар та усал ҫын пулнӑ. Арӑмӗ тата та усалтарах та хыт кукартарах. Вӗсем хӗрачана хӗрхеннипе мар, ӗҫлекен кирлӗ тесе хӑйсем патӗнче усранӑ. Пӗр канми ӗҫленӗ мӗскӗнскер. Кӑмака хутма вутӑ йӑтнӑ, вучах чӗртнӗ, юрттӑна тирпейленӗ, ӗнисене сунӑ, шыв ӑснӑ. Тем пек тӑрӑшсан та тӑванӗпе арӑмӗ ӗҫе йӗркеллӗ туман тесе вӑрҫнӑ ӑна. Хушӑран хӗненӗ те. Мӗскӗн хӗрача питӗ хурланнӑ, куҫҫульпех макӑрнӑ. Пӗррехинче хӗлле байпа мӑшӑрӗ хӗрачана шыв патне янӑ. Вак куҫӗ тума пуртӑ тыттарнӑ. Хӗрача юханшыв патне ҫитнӗ те хулӑн пӑра аран-аран катса шыва уҫнӑ. Унтан икӗ витре тултарса килнелле утнӑ. Тулта чӑтма ҫук сивӗ тӑнӑ. Шӑннипе чӗри хытса ларнӑ. Аллисем те ним туйми пулнӑ. Хӗрача ӑнсӑртран такӑнса юр ӑшне ӳкнӗ те шыва тӑкса янӑ. Унӑн каялла утма чӗптӗм вӑй та юлман. Килне те кайма хӑранӑ. Шывсӑр таврӑннине пӗлсен тӑванӗсем хытӑ хӗнӗҫ. Нумайччен пӗр вырӑнта тӑнӑ вӑл. Вӗри куҫҫулӗ сивӗпе ҫӗр ҫине пӑр пулса ӳкнӗ. Хӗрачан кама та пулсан йывӑр шӑпи пирки каласа парас килнӗ. Анчах пӗр чӗрӗ чун та ку сивӗре ӑшӑ йӑви е ҫилекенчен тухман. Вӑл тӳпере васкамасӑр шӑвакан уйӑха ҫеҫ курнӑ. Уйӑх ун ҫине шеллесе пӑхнӑн туйӑннӑ. Эс те пулсан хӗрхенсемччӗ мана. Атте-анне вилнӗренпе мана никам та шеллемест. Ӑшӑ сӑмах калас вырӑнне хӗнеҫҫӗ те вӑрҫаҫҫӗ ҫеҫ. Ҫак сӑмахсене каланӑ-каламан уйӑх хӗрача патне ҫӗр ҫине аннӑ. Унӑн хурлӑхлӑ калавне хӗвел те илтнӗ. Вӑл та ҫӗр ҫине анса хӗрачапа юнашар тӑнӑ. Акӑ хӗвелпе уйӑх тӑлӑхскершӗн тавлашма хирӗҫме пуҫланӑ. Хӗвелӗ вӑйлӑрах пулнӑ, вӑл ҫӗнтеретчех ӗнтӗ. Ҫавӑнпа уйӑх ӑна тархасласа ыйтнӑ. Хисеплӗ хӗвелӗм, эсӗ ҫӗр ҫинчи пур чӗрӗ япалана та пурнӑҫ паратӑн. Ҫак мӗскӗн те тӑлӑх хӗрачана вара мана парсамччӗ. Эсӗ кӑнтӑрла ҫутататӑн, ҫӗр ҫинчи пӗтӗм чӗрӗ пурнӑҫа, кашни хусканӑва куратӑн. Эпӗ ҫӗрле ҫула тухнӑ ҫӗре пурте тарӑн ыйха путаҫҫӗ. Ҫавӑнпа тӳпере пӗчченех кичеммӗн ҫӳреме тивет. Ҫак хӗрача та пулин манпа пултӑрччӗ. Хӗвел уйӑха шелленӗ, ҫавӑнпа та тӑлӑха унпа пӗрле яма килӗшнӗ. Уйӑх хӗрачана чуп туса илнӗ те хӑй ҫумне чӑмӑртанӑ. Унтан кӗвентепе витрисене ҫӗклесе унпа пӗрле тӳпене ҫӗкленнӗ. Янкӑр сивӗ каҫ, уйӑха тимлӗрех сӑнасассӑн унта хӗрачана курма пулать. Вӑл хулпуҫҫинчен кӗвенте ҫакса янӑ. Кӗвенте вӗҫӗнче витресем. Уйӑх тӳпере чухне хӗрача та унпа пӗрлех пулӗ. Хӑш-пӗр чухне уйӑх ӑна хӑй патне илнӗскере ҫухатать те, ун чухне вӑл хытӑ куляннипе хуралсах ларать. Ҫынсем ҫакна уйӑх тӗттӗмленни, затмени теҫҫӗ. Анчах вӑл ҫӗнӗ тусне тупсан савӑннипе тата та янкӑртарах ҫутатать. Юмах ярса юптартӑмӑр, кӑшт кӑна шахвӑртса та илтӗмӗр. Ҫапах юмахӑн та виҫи пур, камитлерӗ ҫав маттур. Халӗ вара ачасем ҫывӑрма хатӗрленӗр. Ирччен кашта ҫӳллӗшӳсӗр тутлӑ тӗлӗксем курӑр. Юмаха Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Владимир Григорьев тата Светлана Лукиянова, Татьяна Володина артистсем вуларӗҫ. Юмах текстне Туссен юмахӗсем кӗнекерен илнӗ. Кӑларӑм редакторӗ Алина Герасимова, сасӑ режиссерӗ Дмитрий Ефремов. Уйӑхпи юмахӗсем. Вӗтӗр-шакӑр тусӑмсем, кӑлтӑр-кӑлтӑр кускаласа кун каҫа вылярӑр-и? Ҫил ачипе ӑмӑртса урам тӑрӑх чупрӑр-и? Каҫ енне ӗшентӗр-и? Шӑкӑрин ларса тухрӑр-и? Эппин, пӗчӗк тусӑмсем, уйӑхпи юмахне юптармашкӑн тытӑнар. Шӑпланса, кӑшт мӑрлатса юмах ҫӑмхине сӳтер. Уйӑхпи юмахӗсем. Ырӑ каҫ пултӑр, ачасем! Пирӗн ҫамрӑк радио итлекенсем! Тулли уйӑх пек ҫутӑ салам пурне те! Паян пирӗн юмах кушелӗнче Чемен чӑваш халӑх юмахӗ эппин шӑпланса та лӑпланса ӑна итлеме меллӗнрех вырнаҫар. Юмах юпа тӑрринче, халап хапха тӑрринче. Пирӗн пӗчӗк тусӑмӑрсем радио ҫывӑхӗнче пуль тетпӗр. Ӗлӗк-авал чӑваш ҫӗрӗ ҫинче Чемен ятлӑ паттӑр пурӑннӑ тет. Вӑл яланах ҫар тумӗпе ҫӳренӗ, тӑван ҫӗре тӑшмансенчен хуралланӑ. Паттӑр ячӗ чӑвашра ҫеҫ мар, инҫете сарӑлнӑ. Ҫавӑнпа та пулӗ тӑшмансем паттӑрпа вӑй виҫме шикленнӗ, тытӑнса тӑнӑ. Чемен ватӑличченех пурӑннӑ. Акӑ вилӗм те ҫывхарать. Чемен паттӑр пур чӑваша пухнӑ та ҫапла каланӑ. Манӑн сиртен уйрӑлас вӑхӑт ҫитрӗ. Эпӗ вилсессӗн юратнӑ уттӑма тата ҫар хатӗрӗсене пӗрле хурӑр. Ӑнсӑртран тӑшман тапӑнас пулсан ман вилтӑпри патне пырӑр та «Чемен! Чемен!» тесе ятран чӗнӗр. Эпӗ тӳрех сире пулӑшма ҫӗкленӗп. Чемен паттӑр вилсен, хӑй ыйтнӑ пекех, ҫӳллӗ ту ҫинче пысӑк шӑтӑк чавнӑ. Ҫар тумне тӑхӑнтарнӑ та учӗ ҫине вырнаҫтарнӑ. Хӗҫпе питлӗхне юнашар хунӑ. Чемен вилсен те ырӑ ячӗ халӑхра упраннӑ. Аслашшӗсем унӑн паттӑрлӑхӗ ҫинчен ывӑлӗпе мӑнукӗсене каласа панӑ. Пӗррехинче ҫамрӑксем Чемене пытарнӑ улӑп тӑпри ҫывӑхне вӑййа тухнӑ. Ӑнсӑртран каччӑсем унта Чемен паттӑра пытарнине аса илнӗ. Йывӑр вӑхӑт ҫитсен чӑвашсене пулӑшма ҫитетӗп текен Чемен паттӑрӑн сӑмахне ӑруран ӑрӑва куҫаканскере аса илнӗ. Ҫамрӑксен паттӑра питӗ хӑйсен куҫӗпе курасси килнӗ. Атьӑр ӑна чӗнсе пӑхар! Чемен! Чемен! Тух! Сасартӑк ҫӗр чӗтренсе илнӗ. Улӑп тӑпринчен шурӑ ут утланнӑ, ҫар хатӗрӗсене алла тытнӑ Ҫемен паттӑр тухнӑ. Ӑна курсан ҫамрӑксем хӑраса ӳкнӗ. Анчах та Чемен вӗсене тивмен. Вӑл малтанхи пекех тӑван ҫӗре пӑхса ҫаврӑннӑ. Унтан вара каялла кӗрсе кайнӑ. Ҫавӑнтанпа чӑваш ачисене чир-чӗр аптрата пуҫланӑ. Пысӑкки те, пӗчӗкки те ҫине-ҫине вилсе пынӑ. Кӗҫех ватӑсем канаша пуҫтарӑннӑ. Тем тесен те кӑна пире Чемен асаплантарать. Кӳреннӗ ӗнтӗ пире хӑйне ахалех чӑрмантарнӑшӑн. Ватӑсем Улӑп тӑпри патне пынӑ та вӑкӑр пусса Чеменрен каҫару ыйтнӑ, чӳк тунӑ. Ҫавӑнтанпа ачасем вилме пӑрахнӑ. Унтанпа чӑвашсем ҫулсерен Чемене вӑкӑр парса чӳк тӑваҫҫӗ тет. Вӑт ҫапла, ачасем. Кам аслисене сума сумасть, йӑх-несӗлсен йӑли-йӗркине шӳт вырӑнне хурать, ҫав телейлӗ пулмасть. Чемен вара ҫынсем пысӑк инкеке лексен хӑҫан та пулин пулӑшма килсе ҫитӗ-ха. Юмах ярса юптартӑмӑр, пӗр сӑмах та суймарӑмӑр. Халӗ вара ачасем ыран ҫӗнӗ ӑс илме ҫывӑрса вӑй пухӑр, чипер юлӑр, ырӑ, тутлӑ тӗлӗксем курӑр. Юмаха Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Владимир Григорьев тата Василий Иванов, Григорий Петров артистсем, Дмитрий Тимин студент вуларӗҫ. Юмах текстне «Туссен юмахӗсем» кӗнекерен илнӗ. Кӑларӑм редакторӗ Алина Герасимова, сасӑ режиссерӗ Дмитрий Ефремов. Уйӑхпи юмахӗсем. Вӗтӗр-шакӑр тусӑмсем, кӑлтӑр-кӑлтӑр кускаласа кун каҫа вылярӑр-и? Ҫил ачипе ӑмӑртса урам тӑрӑх чупрӑр-и? Каҫ енне ӗшентӗр-и? Шӑкӑрин ларса тухрӑр-и? Эппин, пӗчӗк тусӑмсем, уйӑхпи юмахне юптармашкӑн тытӑнар. Шӑпланса, кӑшт мӑрлатса юмах ҫӑмхине сӳтер. Уйӑхпи юмахӗсем. Ырӑ каҫ пултӑр, ачасем, юмах халап тусӗсем. Тулли уйӑх пек ҫутӑ салам пурне те. Паян пирӗн юмах кушелӗнче Игрыпе тугры узбек халӑх юмахӗ. Эппин, халех пуҫлатпӑр юптарма, пурте килӗр тӑнлама. Юмах урхамахпа, калакан урапапа. Эсир вара радио ҫывӑхӗнче пуль тетпӗр. Шӑпланса та лӑпланса юмах итлеме меллӗнрех вырнаҫар, пуҫӗпе пуҫлар та хӳрипе вӗҫлер. Ӗлӗк-авал пурӑннӑ тет кишлакра пӗр каччӑ. Ӑна Тугри тесе чӗннӗ. Чӑвашла калас пулсан ӗнтӗ тӗрӗс тени пулать. Утсӑр пуҫне унӑн тек нимӗн те пулман. Пӗр ялта ӗҫ шыранӑ вӑл, тепринче. Анчах май килмен. Вара утне утланнӑ та телей шырама инҫетри ҫӗрсене ҫула тухнӑ. Кайсан-кайсан ҫул ҫинче вӑл пӗр ҫынна тӗл пулнӑ. Ҫынни ӗнтӗ Эгры ятлӑ пулнӑ. Чӑвашла калас пулсан, ултавҫӑ тени пулать. Вӗсем калаҫса кайнӑ. Тугры унтан ӑҫталла ҫул тытнине ыйтнӑ. Ӗҫ шыратӑп. Эсӗ мӗн ятлӑ? Эгры. Мана Тугры тесе чӗнеҫҫӗ. Атя туслашар, пӗрле пурӑнӑпӑр, пӗрле ӗҫ шырӑпӑр. Ҫапла вӗсем ӗмӗрӗпех туслӑ пурӑнма калаҫса татӑлнӑ. Тугре ҫулташне шелленӗ, ӑна хӑйӗн утне утланма сӗннӗ. Эгры ут утланнӑ та нухайкӑпа ҫапа-ҫапа тара панӑ. Тугре нимсӗрех тӑрса юлнӑ. Ут хӳрине ҫеҫ курса юлнӑ. Тӗлӗнсех кайнӑ каччӑ. Ӗмӗрӗпех пӗрле пулатпӑр тесе сӑмах панӑ ҫын ӑна тӑшман пек кӳрентернӗ. Анчах нимӗн те тӑваймӑн. Тугры ҫурранах малалла лӗпӗстетнӗ. Таврана каҫ сӗмӗ витсен Тугры ансӑр сукмак ҫине тухнӑ. Ҫав сукмакпа кайсан-кайсан вӑл сӗм вӑрмана ҫитнӗ. Акӑ ҫаранта икерчӗ пӗҫермелли кӑмакана курах кайнӑ. Ҫӗр хута вӑрмана кӗме хӑрушӑ. Ҫакӑнта ирччен ҫывӑрам-ха. Тесе шутланӑ та кӑмакана кӗрсе выртнӑ. Кӑмака ларнӑ ҫерем ҫине ҫӗрлесерен паллӑ чӗрчунсем пухӑннӑ. Арӑслан патша, вӑрман визирӗсем тигрпа упа, кашкӑр вӑрман купӑсҫи, флейта калакан шакал, тилӗ вӑрман халапҫи, тӳпере уйӑх тухсанах Шаккал чупса пынӑ та ӳлесе янӑ. Ӑна илтсе ытти чӗрчунсем васкаса ҫитнӗ. Сӗтел майланӑ та уявлама пуҫланӑ. Чӗрчунсен патши Арӑслан тӳрех хӑйӗн вырӑнне ларнӑ та пур тӗлӗнтермӗш ҫинчен каласа пама ыйтнӑ. Тилӗ халапҫӑ хӑй калавне пуҫланӑ. Кунтан инҫех мар ту хӑвӑлӗ пур. Вунӑ ҫул пурӑнатӑп эпӗ унта. Вунӑ ҫул унта эпӗ тӗрлӗ пурлӑх пухатӑп. Кавирсем, карӑсем, утиялсем, тумтир. Ҫыннӑн пур япалине те пӗтӗмпех манӑн килте тупма пулать. Ҫимелли тата мӗн чухлӗ ман, пӗлесчӗ сирӗн. Пытанса выртнӑ Тугри. Эхе, ҫак тилӗ патне хӑнана кайсан аван пулӗччӗ. Тесе шухӑшланӑ. Шакал визир калаҫнӑ хыҫҫӑн упа визир сӑмах илнӗ. Кунта тӗлӗнмелли ҫук. Пирӗн вӑрманта вара ҫӳллӗ йывӑҫ ӳсет. Карагач теҫҫӗ ӑна. Ун айӗнче икӗ пӗчӗк хунав. Ҫак икӗ хунавӑн ҫулҫисем пур чир-чӗртен сыватаҫҫӗ. Пирӗн шах хӗрӗ ҫичӗ ҫул чирлет. Ҫавӑнпа шах хушу кӑларнӑ. Кам та кам ман хӗре сыватать, ҫавна хӗреме качча паратӑп. Кам та кам сыватма килӗшет, анчах пултараймасть-тӗк, ҫавна вӗлерме хушатӑп. Чылай сиплевҫе асаплантарса вӗлерчӗ шах. Кам та пулин ҫав каракач хунавӗсене вӗретнӗ шыва ӗҫтерсен, шах хӗрӗ сывалӗччӗ. Упа хыҫҫӑн кашкӑр гарниз калавне пуҫланӑ. Вӑрман хӗрринче бай кӗтӗве тата 40 пин сурӑх ҫӳрет. Кунсерен эпӗ икӗ сурӑхне тытса ҫиетӗп. Темле-темле пулсан та кӗтӳҫсем мана тытаймаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем ту ҫинче йытӑпа пурӑнакан старик пуррине пӗлмеҫҫӗ. Кӗтӗве йытӑ хуралланӑ пулсан вӑл мана патне те ямӗччӗ. Ҫурса тӑкӗччӗ. Акӑ тигр визир сӑмахне пуҫларӗ. Кашкӑр каласа паракан байӑн вунӑ пинрен тӑракан ут кӗтӗвӗ пур. Вӑл вӑрман хӗрринче ҫӳрет. Кашни эрнере эпӗ пӗр утне тытса каятӑп. Ҫав кӗтӳре хура-шурӑ ут пур. Кам та пулсан ҫав ута утлансан вӑл мана хуса тытӗччӗ, тытӗччӗ. Юрать-ха, ун пирки никам та пӗлмест. Ҫапла вӗҫлерӗ калавне тигр. Ир ҫуталса килет. Чӗрчунсем хӑйсен шӑтӑкӗсене пытанма васкарӗҫ. Ҫерем ҫинчен пурте кайса пӗтсен Тугры тандыртан тухрӗ. Малтанах вӑл упа каласа панӑ каракач йывӑҫҫине шыраса тупрӗ, темиҫе ҫул ҫине татрӗ. Унтан сурӑх кӗтӗвӗ патне ҫул тытрӗ. Кӗтӳҫе сывлӑх сунчӗ, ӗҫсем еплерех пынине ыйтрӗ. Ӗҫсем, ӗҫсем чаплах мар ман. Пирӗн кӗтӗве кашкӑр ӗлӗнчӗ. Сурӑх такисене йӑтса каять. Хуҫа пӗлсен тем тӑвӗ ӗнтӗ манпа, шутлама та хӑратӑп. Анчах мӗнле хӑтӑлмалла ку кашкӑртан, пӗлместӗп. Эх, пӗтрӗм ӗнтӗ, пӗтрӗм! Ан хурлан, эпӗ сана кашкӑртан хӑтӑлма пулӑшӑп. Вӑл старик патне кайрӗ те йыттине кӗтӳҫе пама ыйтрӗ. Йытӑ кашкӑр ҫине сиксе ӳкрӗ те ӑна ҫурса тӑкрӗ. Ҫапла кӗтӳҫӗ нушаран хӑтӑлчӗ. Тугры малалла утрӗ, ут кӗтӗвне шыраса тупрӗ. Кӗтӳҫне курсан мӗнле пурӑннипе кӑсӑкланчӗ, лешӗ тигр канӑҫ паманни ҫинчен каласа пачӗ. Хурапа шурӑ утна тупса хатӗрле те мана вӑрӑм та хулӑн патак пар. Тугры икӗ тӗслӗ ӑйӑра утланчӗ те вӑрӑм патака алла илчӗ. Тигра ҫул ҫинче кӗтме пуҫларӗ. Ҫӗрле Тигр визир килчӗ те ут кӗтӗвне тапӑнма тӑчӗ. Тугры ӑна хулӑн патакӗпе пӗррех ҫапса ячӗ. Лешӗ вилсе те выртрӗ. Инкекрен хӑтарнӑшӑн кӗтӳҫӗ ӑна ут парнелерӗ. Тугры ут утланчӗ те хулана вӗҫтерчӗ. Хула пасарӗнче пӗлтерӳҫӗ кӑшкӑрать. Шах хӗрӗ ҫичӗ ҫул чирлет! Кам ӑна сыватма пултарӗ, ҫавна шах хӗрне качча парӗ. Кам та кам сыватма килӗшӗ, анчах пултараймӗ, ҫавна шах вӗлерме хушать. Шах хӗрне эпӗ сыватӑп, терӗ Тупре. Вӑл шах керменне кайрӗ. Шах ӑна хӗрӗ патне кӗме ирӗк пачӗ. Тугри каракач ҫулҫисене вӗтетрӗ те вӗретнӗ шыва ячӗ. Унтан ҫав шыва хӗре ӗҫтерчӗ. Тепӗр виҫӗ кунран пике чӗрӗлсе сывалса тӑчӗ. Савӑнса кайнӑ шах уяв ӗҫки йӗркелерӗ, хӗрне тугрине качча пачӗ. Хӑш хула ертӳҫи тӑвас-ши сана? Манӑн ертӳҫӗ пулас килмест. Вӑрман ҫумӗнчи ту ҫинче мана пӳрт лартса парӑр та, эпӗ унта ӗҫлесе пурӑнӑп. Шах куна илтсен тӗлӗнсех кайрӗ. Ҫапах та тугры ыйтнӑ пек турӗ. Ҫапла Тугры арӑмӗпе ту ҫинче пурӑнма пуҫларӗ. Пӗррехинче ун патне Игры килсе ҫитрӗ. Тусӑм, ӑҫтан тупрӑн эсӗ ҫакна пӗтӗмпех? Тӗлӗнсе ыйтрӗ вӑл. Санӑн кил-ҫурт та пур. Эпӗ сан утна вӑрласа тартӑм, пуятӑп пуль терӗм. Анчах кирек ӑҫта кайсан та ман ӗҫ ӑнмасть. Игры улталанине халь пачах таса илес килмерӗ Тугрын. Эпӗ пӗр каҫ кивӗ кӑмакара ҫӗр каҫрӑм та халӗ ҫак пуянлӑха тивӗҫрӗм. Мана вӑл вырӑна кӑтарт-ха. Эпӗ те ҫав кӑмакара ҫӗр каҫӑп. Тугри ӑна чӗрчунсем ҫӗрлесерен пурӑнакан вӑрман уҫланки ӑҫтарах вырнаҫнине каласа пачӗ. Каҫ пулсан Эгры хайхи кӑмакана кӗрсе выртрӗ. Ҫӗрле каллех унта чӗрчунсем пухӑнчӗҫ. Арӑслан вӑрман патши, упа визирь, корн калакан кашкӑр, флейта калакан шакал тата тилӗ халапҫӑ пуҫтарӑнчӗҫ хальхинче. Атьӑр-ха, калаҫӑва пуҫлар! Сӗнчӗ Арӑслан патша. Мӗншӗн ман тигр визирь кунта ҫук? Чак, хальхинче эпир ним те каламӑпӑр. Пирӗн калаҫӑва пула тигр визирь вилчӗ. Куна илтсен упа та чӑтса тӑраймарӗ. Пирӗн Карагач ҫулҫисене те такам татса кайнӑ. Манӑн та сурӑхпа апатланасси пӗтрӗ. Кӗтӳҫӗ эп асӑннӑ йытӑпа халь кӗтӳ пӑхать. Ун ҫывӑхне пыма та хӑратӑп. Вӑл мана асаплантарса пӗтерӗ. Кам хӑять пирӗн вӑрттӑнлӑхсене итлесе усӑ курма? Сутӑнчӑка тытмалла та ҫурса тӑкмалла! Анчах та чӗрчунсем вӗсем кам вӑрттӑн итленине пӗлмен. Упа шаккалтан, шаккал килӗрен ыйта пуҫларӗҫ. Кӑмакана пӑхӑр! Чӗрчунсем кӑмакара пытанса ларнӑ эгрине тупрӗҫ те ҫурса тӑкрӗҫ. Ҫапла вара Тугри пурнӑҫӗнче мӗн ӗмӗтленни пӗтӗмпех пурнӑҫланчӗ. Ултавҫӑ Эгрын шалчи тулчӗ. Юмах ярса юптартӑмӑр, кӑшт кӑна шахвӑртса та илтӗмӗр. Ҫапах юмахӑн та виҫи пур, камитлерӗ ҫав маттур. Халӗ вара ачасем ҫывӑрма хатӗрленӗр. Ирччен кашта ҫӳллӗшӳсӗр, тутлӑ тӗлӗксем курӑр. Юмаха Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Владимир Григорьев тата Светлана Лукиянова, Татьяна Володина, Василий Иванов, Григорий Петров артистсем вуларӗҫ. Юмах текстне «Туссен юмахӗсем» кӗнекерен илнӗ. Кӑларӑм редакторӗ Алина Герасимова, сасӑ режиссерӗ Дмитрий Ефремов. Уйӑхпи юмахӗсем.